Number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules sa Pebrero 25, tuig 2026. Subong adlaw aton sini nga ginakumemorar ang ika-40 anyos nga EDSA People Power Revolution. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Cham Blanco Hovera sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita. Apat ka mga Ilonggo lawmakers giningadlan sa affidavit sa 18 ka mga ex-Marines sa lakip ni Banwa Sanday former Kabataan Party List Representative Raul Manuel, Lone District Congresswoman Jam Baronda, First District Congresswoman Janet Querin, and Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang. Hambal ni former Representative Raul Manuel, Marines noon, Marites ngayon. Kong Jam naman absurd. Wala sang kamaturan, ining nasambitan karon iyang paglakim sa iyan sining pangalan. Naga-reach out man kita sa kay Congressman James Jojo Ang, and of course sa kay First District Congresswoman Janet Doc Nanay Garin. Sa dugang pa nga mga balantayan kag mga nagapaw naman sining mga balita, 49th High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration ginatanaw nga dako ang benepisyo sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Samtang ang 49th High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration diri sa syudad sa Iloilo, formal na nga ginumpisahan subong siningadlaw. Mga dalaguan karon nga mga balita lokal sa aton man sinipaday niya nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan, bombohanay sa udto aton sini nga pagatutukan. Sa mga nagapauna dalaguan naman mga balita national, President Bongbong Marcos may pambato na sa 2028. Sino ay hanang pambato ni President Bongbong Marcos? May ara na kuno sang pahayag sini Banwa nga napilian si President Bongbong Marcos nga maging pambato para sa 2028 presidential elections. Inang pahayag sang presidente matapos ngayon siyang ginpamangkot sa ASEAN Editors and Economic Opinion Leaders Forum nga ginpatigayon sa Fairmont Hotel dito sa may Makati City. Hambal ni Presidente Bongbong Marcos ang dapat nga masunod sini nga leader sang pungsod ang may malapad sini. Banwa nga kinadman pag-abot sa ekonomiya para makangkon sa madamo sining trabaho, kag kung paano mapanubo ang inflation, kag kung paano mapasiguro ang nagakaigo nga supply sang pagkaon. Subong paman dapat nga magpaminsar man kuno natuhoy sa productivity, may ihibalo sa pagpayo sang edukasyon, pagpabakod sang healthcare, kag nagasuporta sa mga polisiya nga makabulig sa palangabuyan sang tagsa ka Filipino. Ginpaigman ni Presidente Bongbong Marcos nga mabudlay ang mabudlay kuno dalon sa presidential level ang wala sang eksperyensya sa politika, bangod nga way ini mahibaluan sang mga tao rason nga ang panulukan sini sa iya daw kasubon nga way sang way sang wisnuwang or way gin sa may hibaluan. Dapat kuno nagatrabaho maayo kag makabig nga exceptional. Duga pa sa presidente, mayara siya sa mga tao nga ginakonsidera bilang may potensyal nga mga talo sa iya. Api-apang, ini siya nagpamalibad sa paghingalan sini, kay hindi siya kunuanay maga-endorso sa karon. Not soon, and nagapati aton sini nga presidente nga timing is everything. Suno pa sa kay PBBM.
Ti sinuwayhan ng mga ekonomista nga malapit sa aton sining presidente. Ngaya siniya banwa karon niya nga doon nahamutan kag nakitaan sa potensyal nga magatalo sa iya bilang pinuno sang pungsod Pilipinas. Kung madumduman pa sang damlaglang na una na nga nagdeklarar si Vice President Sara Duterte ngayon siya ang magapapili bilang presidente sa palabuton sining 2028 elections. Now, sa karon sini banwaya ang mga supporters ni Vice President Sara Duterte, why na iya nagapaminsar kung sinong kontray sini. Ang inapaminsar na lang nila kung sinong iya sini nga mangin running mate. May mga nagalutaw man sini banwa sa aton sini mga kulturan, may mga nagagwa sini nga mga pangalan nga mayara na kuno sang napilian si Vice President Sara Duterte sa aton sini nga mga kabombo nga mangin running mate niya sa palabuton sini nga presidential election sa 2028 no sa aton sini karon nga matag palamati kag hambal gani sa Vice Presidente sa isa sa mga interview sa iya siya ang Vice President ko ti dapat may ara sang ihibalo sa layi kay kung matabo pananglitan magatutok lang ko ya sa trabaho sa presidente. Ang vice president ko, muning malagas sa mga tao nga dapat nga may manabat. Dapat kuno pa sabton sa ilang sining mga kasalanan. Tinamudamo nagagulwa. Engineer, may ara ko nagagin pasabla si mo. Namudamo sa mga pangalan sining nga nagagulwa nga maging running mate ni Vice President Sara Duterte. May ara man sini nagahambal nga tiyo na una diri nagwa nga siling ano kuya, running mate for life ako ni Vice President Inday Sara Duterte. Sunod pa sa kay presidential sister Amy Marcos. Pinamangkot naman niya karon si Senator Robin Padilla. Hambali Senator Robin Padilla. Kaya tana, Vice President ano man lang do spare tire man lang na. Kaya tana. Pero sa aton sini nga mga kulturan may mga nagaguluwa na yan karon sa aton sini matag palamati nga mga pangalan katulad naging lamang sang ipakita ko ni sa inyo. Ining laragway ano pa i-extend pa engineer liog ko i-zoom out pa zoom out zoom in. Dali lang yan wait for my cue lang engineer. Ang mga supporters sa mga politiko ni mahilig ni sila magbalandra sa mga pangalan mo. Kapin pagi kung layo pa pero ginaantisipar ng eleksyon. Now, may nasiplatan kita sa isa iya kagin patigayon sining big event dito sa may Cebu bago gilamang natapos. No, big event. Daw 7 Cacks Derby bla. Ano nyo na kayong inyo sining alagad may ligon sa sport balang bulang. Di galabay sa feed na ton. Kita tani entry name niya. Ang iya sining entry name. Amo sinyo, liyo ko bala pakita, bala engineer. Entry name si isa ka bulangero. Wa man ningi butangalan ko ano owner. Pero tiyo mo ning entry name niya. Sara/Marcoleta 2028. Amo na balayan Ining Marcoleta, bla. Siya ni si Senator Rodante Marcoleta. Amo sinayhan ang butsilingon sining nasambitan karon niya nga gingamit as entry name sa isa ka entry dito sa may pila na ka square engineero, 7 no? 7 kung anom ka square na, 1, 2, 3, 4, 5, anom lang, anom, 6 cacks na sa may New Star Cebu dito sa may isa ka big time nga hotelo. Sa aton sila makabumbo kayo may takbalo kung pila ni score niya. Pero lang taon tani kron basi kon 1-1-1-1 o kon basi kon puro lang ni Ruida bla. But anyway, laban-laban supporter ni. No, supporter ni Vice President Sara Duterte kag pananglitan mangin running mate niya ni Senator Rodante Marcolita kay kadamo man daya sang pwede nga mangin entry name bisan ano man lang ngalan butang mo pero ti ko na mo niya nga ibalandra mo na kadaan daw kasubong lang siniya mind conditioning man mo. Makita to sa iban sini mga bulangero. Wow, ti sila ginmamaptanan nga duwa. Do mo na bla strategy kanya. Di ba si mga sunod sini mga inadlaw, makita sang pangalan sang sa administrasyon naman.
Sino ay hanang posible sini nila nga mangin pambato tuman? Ti basi butang nila to sino be? Butang tabi Martin or basi kon ano man Lini man, no? Anong saton sino ba kabumbo? Bla mo ti damo niya sang nabala. Grabe ya ka genius kadaan niya mo, no? Saton sini nga mga kabumbo ang mga Pinoy. Damo sini nabalaan nga mga kunando sini nga mga propaganda na. Kag basta mabalandra lang na mga pangalan. 44 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11 speaking sang Vice Presidente sa aton sini nga mga kabumbo. Ang impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte magaumpisa sa Marso 2, Lunes sini nga adlaw. Pag-umpisahan sa House panel ang deliberasyon sa apat sini ka mga verified impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Lunes, Marso 2. Inangin ni House Committee on Justice Chairperson kag Batangas 2nd District Representative Garville Luistro. No, iya sining ginpayag nga iga-determinar kung bala sufficient inform and substance ang mga nasambitan sining mga complaint batok sa kay VP Sara. Ginpayag diri ang 5 ka mga step nga ipatigayunon sa iya sining committee amo ang pagtalakay sa nasambitan sining impeachment kung sa diin madeterminar ang reklamo. No, kung bala may ara sang balasihan or wala sang balasihan kag ini bala ang sarang nga ma-dismiss kag ini ang pagabutuhan sa plenaryo. Subong pa man kung mapamatud-an nga sufficient inform and substance maga-issue sila sang abiso sa kay VP Sara para nga sabto ng mga aligasyon sa sulod sang napulo ka calendar days, no, or 10 calendar days pananglitan nga mapamatud-an nga may probable cause pagabutuhan ini sa plenaryo sa ikalima sini nga bahin kag pananglitan makakuha sang 1/3 sang boto pagadalon ini direkta sa may Senate Impeachment Court. Tiyan mo niyang balantayan man sa aton sini nga mga kasimanwa by Monday. Kung bala ining apat ka mga impeachment complaint ma-determine sila diri iyang sufficient inform and substance kag magasaka bala ini sa bahin karon sa Senate Impeachment Court or mabasura bala ini banwa. Pila sa mga kauturan naton ang nagahambal man nga ining bold move ni Vice President Sara Duterte nga temprano pa ang iya sining pagdeklarar nga mga papili bilang presidente sa palabuton sining tuig 2028 ang kabahin sang iya sining stratehiya sa aton sini nga mga kabumbo nga posible maka haylo sa mga miyembro sang House of Representatives agud to banwa nga ti indi madayon ang pag-impeach sa iya. Amo ni ang pila sa mga pananawa sa aton sini nga mga kuturan nga stratehiya kuno sa aton sini nga Vice Presidente kun nga ini siya ang temprano pa nga nagdeklarar nga magapapil ini siya sa pagka-presidente sa masunod sini nga tuig 2028. May mga nagapahayag man nga ti sa aton sini magkasimanwa nga daw nagaganoy man ini siya sa ginatawag sini nga simpatiya. Sa aton sini makabumbukay pananglitan nga si VP Sara ma-impeach abe sa aton sini karon nga mga kabumbo ti galing-galingon burong-burongon naman na sa mga supporters, no, sa mga Duterte nga ba grabe gid nga pag ihig-ihig nyo sa amon sa mga Duterte kay Vice President Sara Duterte bisa na impitsa Ario another Duterte ang magapapili kag paminsar sila nga sigurado na kuno ang kadalagan kuno mo sining matabo. Well, sa gyapon sa aton sini mga kabombo kanya-kanyang diskarte kag strategiya ini sa bahin karon iya sang politika diri sa pungsod Pilipinas. Kaysa politika kuno ginakabig ini ang chess game. Sa politika dapat sini may timing. Sa politika dapat may timing yung mga words of wisdom na ni Governor Toto Defensor Jr.
Sa aton sini nga mga kabumbo sa politika naman kuno iya kung sinusubong ang imo sini nga ginakabig nga kasumpong, opponent, kontrapartido or whatsoever, di mo man kuno pagpatamaan ka kabuyayaw. Kag ang imo sini nga kaupod subong sa politika, hindi mo man pagkatamaan sini kadayaw. Kay basi magbalis ka ng paya, pagkasunod sini iya nga mga election time, election period, ang ginabuyayaw mo to, kamo naman mopdanay, di ano matabo sa inyo. Ang ginadayaw mo to, buyayawon mo naman, di ano matabo sa inyo. Mga words of wisdom sini banwasang isa ka Ilonggo philosopher. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ibantayan naton ini sa aton sini mga kauturan ang mga development sa bansang political landscape sa pungsod na Pilipinas. Kagabi, nagtakop ang ikadua sining adlaw sa confirmation of charges batok sa kay former President Rodrigo Roa Duterte dito iya sa may bahin sa International Criminal Court pre-trial at Chamber 1. Nalakip man dito banwa ang pagdiga sa prosekusyon sa mga co-perpetrators ni former President Duterte. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa ang mga co-perpetrators sa aton sinimakuturan ang nalakip sa ginaplastar sa kampo sa prosekusyon ti amo sanday Senator Bato de la Rosa being the PNP chief sang tiyempo ni former President Rodrigo Duterte kag mga makahang mga tinagaman pinambuyan ni Senator Bato lagsanay na niya. Pinatsanay na ni sa mga drugista at mga drug lord, ambot sinyo na. Pero Tagalog siyempre. Mutong balya. Translate ko lang. Pinatsanay na ni sa aton sino mga kabumbo. Why na ni plagyuanay? I'm just paraphrasing sa aton sino mga kulturan. Pero dito umamo sinang pahayag ni former PNP chief and now Senator Bato de la Rosa. Sa aton sino mga tagpalamati, gindiga man dito banwa ang mga pangalan anday Senator Christopher Lawrence Bongo ngati siya kuno nagadaho ni sang reward money kung may maitip kuno ang police and for formality kung may ma-neutralize. The word is neutralize. Kung may ma-neutralize kuno ang police sa aton sino mga kabombo, hilabi na kung makabig nga big fish or dako or drug lord sa aton sini magkasimanwati may dako man sini kuno iya nga tawag sini reward money para iya sa mga naka-neutralize sa sining so-called drug lord or big fish sa bahin niya karon sa illegal nga droga. Vitaliano Aguirre II, Vicente Danao, Camilo Cascolan nga nagpahuway na, Oscar Albayalde, Dante Hiran, kag Isidro La Peña. Isidro La Peña was the former PDEA chief sa aton sini karon niya mga kabombo. But ang nasambitan sini iyang pagpang-neutralize ginpahat-pahat pagin sang prosecution niya kabalo kamo nga mayara sang Oplan Double Barrel. Ining Oplan Double Barrel amuning revitalize pagin nga ila sini nga pagpang-neutralize sang mga so-called durugista sa aton sini karon niya mga kabumbo. Magluwas sa Oplan Double Barrel mayara pagid sang Oplan HVT, high value target. Dumduman ko naman ang balsang kilala ko, engineer HVT, high value taste, porte. Pero HVT, high value target. Ni mga high value target, siyempre mga mga lords, mga drug lords sa aton sino mga kabumbo, mga sa high value target may araman na sa nagakaigo corresponding level. May level 1, level 2, level 3, 4, and 5. Kung level 5 ikaw, di siyempre nabilong ikaw sa mga lords or
nabilong ikaw sa mga tawo nga mga protector sa illegal nga drugista ara ikaw sa gobyerno may mataas ka nga posisyon no sa aton sinikronia nga mga kauturan ti ginpang diga man to nila kung sanday sino ining mga nagkalamatay sa Oplan double barrel and Oplan na high value target. Sa prosecution panel they made mention sa pangalan ni former Albuera Mayor Rolando Espinosa and former mayor sa Usamis si Aldong no paro hinog nga konseniente atong ginlusob sila bla sa ila sini nga compound. There was a firefight sandig sa kay sino ganing poster boy sa una sang drug war atong gulpiada lang bla nagbalik loob sa Ginoo tapos damo na to sang Juby to yap Juby ano ganito kernel sa subong no lipat ko sang apelyido ni sir basta do nagatiksanay kami ganina sang una tiksanay kon chatanay kaming duwa sa aton sini nga mga kasibanwa ginakadlukan to sa una sa mga malagawagan mo sang ara ikaw sa drug list. Now, ginplastar man, speaking of drug list, ginaplastar man ang damol sining drug matrix nga ginauyatan ni former President Rodrigo Duterte sa pila ka mga speech niya nga nagatubang sa publiko. No, kag ginpakita mga laragway sa kung sino ang yara sa PRRD list. No? Sa iya sining illegal drug matrix. And then later on, gitawag ini nila nga death list or dead list. But silingon, kung nana ka sa listahan, no? Sa aton sini mga kabombo ti laban-laban, maitip, kagid laban-laban, mapatay ka, laban-laban, man-neutralize ikaw. Amo ning plastar sa prosecution panel, kagabi sini, sa aton man sini karon niya nga mga kauturan. No? Sa aton sini matag palamati. Kag they made mention also sang mga ginhimo ni President or former President Rodrigo Duterte pinagi karon sa paghingalan sa mga politiko nga engage sa illegal drug activities or nagaakto bilang protector, financier or ini sila ang mga beneficiaryo no sa sining mga dorogista. Sa aton sini karon nga mga kauturan. Tiya mo ning latest no sa aton sini matag palamati kag magapadayon ang third day sa presentation or confirmation of charges batok sa kay former President Rodrigo Duterte buwas Huwebes pawayway kita na karon no engineer sa aton sini nga mga tagpalamati Huwebes kag subong man padayunon sa Biyernes sini nga adlaw. Isa sa mga luyag point out sa prosecution panel is that nga ang mga tinaga kuno sa baba ni former President Rodrigo Duterte pananglitan nga maambal siya nga ti ining si for example ining si Mayor ni Nito Tarugtog durugista ni sa mo nga banwa sa mo sining lugar ti siya na ning sunod si Mayor Abraham Linog siya maning durugista kilala na sa mo nga lugar maligaran ko nung pila ka mga inadlaw sinima na binulan hurong paas na to isa tadlong na buol na yon sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa ang mga tinaga pagid ni former President Rodrigo Duterte nga tini mo magkablaka pag-aristo nyo kung magabot sa pusel tiruwa kung hindi siya magabot pusel tiruhan na lang na yun yan ay ako mapardon sa inyo di mo magkablaka na pila lamang ini sa mga punto nga ginraise man sa prosecution panel sa ginpanigayon sining second day sang confirmation of charges dito iya sa may ICC Pre-Trial Chamber number 1. Pagbalik na to na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Tingwan ta nga malabot diri linya sa mga lawmakers niyo nga nalakip to sa affidavit sa 18 ka mga anay katapos sa Philippine Marines. Ang ginapahayag nakabaton sa kung hindi man
nasulod sa dako sini nga envelope nga kwarta sa magamay, medium or dako nga malita. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 57 minutos na nakaligad sa takna sini nga Yari ang mga household level fire safety measures ang Bombo Network News. agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 25 sa buwan ng Pebrero taong 2026. At ngayong araw po ay ating ginugunita ang ika-4 na pong anibersaryo ng 1986 People Power Revolution. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga paunahing balita, libo-libong rallyista isinasabuhay ang diwa ng EDSA People Power Revolution. Ang mga otoridad tudubantay din sa kahabaan ng EDSA. Publiko hinimok ring yakapin ang EDSA legacy, habang ilang grupo naman nagpumilit sa pagsasagawa ng programa kahit pa walang hawak na permit. Sa ibang mga balita tayo mamaya, ang Office of Public Counsel for Victims ng International Court idinitalya ang pagkamatay ng libo-libong sibilyan at mga inosente sa Duterte drug war. Ang video ng mga pagbabanta ni dating Pangulong Duterte at Senator De La Rosa ginagamit na ngayon bilang ebidensya. Philippine Navy naman itinangging Marines ang 4 mula sa 18 iprinisentang umano'y bagmen na naghatid ng 805 billion pesos na kickback kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldico. Sa ating provincial report, abangan mamaya si Baguio City Mayor Magalong tinawanan lamang ang isyong magkatandem sila ni Vice President Sara Duterte sa 2028 elections. Sa international news naman, ang State of the Union Address ni US President Donald Trump sumentro sa ekonomiya at seguridad ng Amerika. Abangan din sa ating patuloy na pagtutok mamaya sa Association of Southeast Asian Nation ang ika-49 na meeting ng High-Level Task Force Economic Integration nagsimula na sa Iloilo City. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagsimula nang magmarcha ang libo-libong protesters sa kahabaan ng makasaysayang EDSA, ang lansangan kung saan pangunahing naganap ang mapayapang revolusyon. 40 taon nang nakakalipas na kilala ngayon bilang EDSA People Power Revolution. Isinasabuhay muli ng maraming mga rallyista ang diwa ng People Power Revolution kung saan marami sa mga ito ang nakasuot ng puti at dilaw. Mula sa EDSA Shrine sa Mandaluyong, tumuloy ang mga ito sa EDSA Monument kung saan nakatakda ang ilang serye ng kilos protesta, mga concert, rally, laban sa korupsyon. Samantala, nagpaalala naman ang lokal na pamahalaan maging ang Metropolitan Manila Development Authority at National Capital Region Police Office na bawal ang pagsusunog ng mga effigy sa mga isinasagawang rally. Kaugnay pa rin po yan sa ika-4 na pong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Maliban sa makakasira ito sa kalikasan, maaari din itong makasakit ng mga motorista at iba pang tao sa lugar. Dagdag pa rito ang posibleng pagkasira ng kalsada o istruktura na pagsusunugan nito. Babalaan ni National Capital Region Police Office Director Major General Anthony Aberin, sumunod lamang sa batas upang maiwasan ang anumang kaso na maaring isampa bukod pa sa perwisyong dulot ng maling aksyon. Samantala, naglaan naman ang Metropolitan Manila Development Authority ng kanilang responder
para makatulong sa mga emergency situation. Samantala, kaugnay po niyan, ang EDSA People Power Revolution isa daw unqualified success ayon sa National Historical Commission of the Philippines. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Eman Bombase. Tinawag na unqualified success ngayon ng National Historical Commission of the Philippines ang EDSA People Power Revolution na makasaysayang nangyari noong 1986 na nagpabagsak sa isang diktatoryang administrasyon. Ito ay sa gitna ng pag-alala para sa ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution ngayong araw, Pebrero 25, 2026. Binigyan diin ni Joseph Alec Heradilla, historian ng National Historical Commission of the Philippines, sa isang press con na hindi matatawaran ang tagumpay ng 4 na araw na revolusyon sa EDSA kung saan para sa kanya ang mismong 1986 ay unqualified success, ngunit ang mga nangyari at mangyayari pa matapos ang 1986 ay nasa kamay na aniya ng mga Pilipino. Ipinaliwanag rin ni Heradilla na ang papel ng kanilang komisyon ay panatalihang buhay ang alaala ng mga mahalagang yugto sa bansa nang walang kinikilingang panig sa politika. Ating pakinggan ang tinig ni Joseph Alec Heradilla, historian ng National Historical Commission of the Philippines. Successful siya kasi nagawa ng tao sa loob ng 4 na araw na yun at sa lahat ng sakripisyo ng mga naging biktima na agrabyado doon sa 2 dekada na nangyari na yon, nakikita natin na nagkaroon ng pagbubunga. Ngayon, kung yung bunga ba yun, tinanim natin ulit, ano yung nangyari? Yun yung hindi natin masabi. Kasi hanggang ngayon, tumutubo pa siya lumalaki pa siya. So, from sa perspective po ng isang mag-aaral ng kasaysayan, yung mismong 1986, yung gusto nila mangyari ng 4 na araw na yon, success, unqualified yon. Yung nangyari after 1986, nasa kamay po natin kung anong mangyayari. Even 40 years after, sa lahat po na nangyayari sa bayan natin, tayo lang din po makakapagsabi kung ano ba gusto natin mangyari. Binigyan din niya na ang demokrasya ay hindi lamang nakikita sa tuwing may halalan o kilos protesta, kundi maging sa pang-araw-araw na pag-aalaga ng mga Pilipino sa kalayaang nakamit noong 1986. Iginiit ni Heradilla na mananatiling non-partisan ang National Historical Commission of the Philippines kahit sino pa ang nakaupo sa pwesto. Ang mandato umano ng ahensya ay gunitain ang lahat ng historical events sa bansa base sa mga katotohanan at dokumento. Muli ating pakinggan ang tinig ni Joseph Alec Heradilla. Lang naman po yung panawagan namin bilang, yun nga po, kailangan namin i-contextualize na government agency po kami. And as such, base po sa ating constitution and sa mga batas, we are non-partisan. So, in that context, ang mahalaga po sa amin ay hindi mawala sa alaala ng mga tao yung mga nangyari sa kasaysayan natin. Especially yung mga malalaking pangyayari sa kasaysayan natin tulad ng martial law at tulad ng people power. Sapagkat sa mga aral ng kasaysayan, doon lang tayo matututo kung papaano tayo tatahak. Kasabay ng pag-alala, mangyayari rin ngayong araw ang Trillion Peso March Movement kung saan dadaluhan ng ilang progresibong grupo upang punahin ang mga isyu ng korupsyon sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eman Bombase nagulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa rin pong development, magkakabombo hinimok naman ng grupong August 21 Movement ang publiko na yakapin ang legasiyang iniwan ng 1986 sa People Power Revolution kasabay ng paggunita ng ika-40 anibersaryo nito ngayong araw. Ang grupo nga itong magkakabombo ay tinatag ng nakababatang kapatid ni yumaong Senator Benigno Aquino Jr. na si Butch Aquino. Nakabilang sa unang nanawagan sa taong bayan na magtipon-tipon sa EDSA noon na nagresulta nga sa mapayapang revolusyon. Isang pulong balitaan, inihalimbawa ni Atong President Voltaire Bohol na marami sa mga kabataan ngayon
ang nagpo-post sa social media at sinasabing mahirap mahalin ng Pilipinas. Subalit nakakalimutan niya na isa ang ating bansa sa tinitingala ng buong mundo noong taong 1986 dahil sa people power. Dalawang punto lang po yung gusto ko pong iwan. No? Unang-una po yung sana pagpapalik loob ng mga Pilipino, yakapin muli ang EDSA legacy. Kasi alam niyo, marami sa mga kabataan ngayon sa social media, madalas natin makikita yung mga post sa ang hirap mo naman mahalin Pilipinas. Di ba? Hirap na hirap sila. Pero alam niyo, nakakalimutan natin na isa sa mga tiningala tayo nung panahon ng 1986 ng buong mundo ay ang people power of 1986. Alam niyo ba, pagkatapos ng people power, sa New York, taxi driver, pag malaman nila na Pilipino ka, kakabayang ka, i-congratulate ka. Sa Asia, ganun din po. Are you a Filipino? Congratulations, you did wonderful. So, buong mundo nakatutok sa atin noong 86. Tapos hahayaan lang natin mabura itong legacy na ito dahil lang sa Inihayag din ng atong President na para tuluyan ng makausad ang ating bansa, kailangan na mapanagot ang mga personalidad na nasa likod ng tinatawag na conjugal dictatorship sa panahon ng termino ni yumaong dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Anya, hanggat hindi nagkakaroon ng closure at tunay na pananagutan sa orihinal na pagkakasala mula sa diktadorya, maaring kada 10 taon magkakaroon ng mga bagong diktador. Samantala, kuha po tayo ng karagdagan pang update sa kaugnay pong balita sa paggunita nga po ng ika-4 na pong anibersaryo ng 1986 People Power Revolution. Nasa 14,000 miyembro po ng Philippine National Police ang ipinakalat ngayong araw para po yan sa managpapatuloy na programa kaugnay sa anibersaryo ng People Power Revolution at ng Trillion Peso March. Kaugnay niyan, may nakalapang detalye si Bombo Bea Piniza. Nakatalaga na sa ngayon ang hindi bababa sa 14,900 na mga miyembro ng Philippine National Police sa iba't ibang lokasyon yan sa National Capital Region. Para yan sa mga nagpapatuloy na programa na may kaugnayan sa ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution at maging sa mga programa kaugnay ng Trillion Peso March. Ayon kay newly designated Acting Director for Directorate for Operations, Police Brigadier General Ponce Rogelio Quiñones, maliwanag ang naging direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Natatis Jr. na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa mga pagtitipon na ito na siyang gagalapin sa buong maghapon. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Quiñones Jr., ang Acting Director of the PNP Directorate for Operations. Nag po ng direktiba ng ating Chief PNP na sa pagpapatupad ng security and public safety coverage for the whole day na siguraduhin mapanatili ang katahimikan, kaayusan, na maidaos ito ng maayos. Sa ngayon po, ang PNP ay nakapag-deploy na ng 14,900 personnel. Ito ay makikita natin sa iba't ibang lokasyon, pero ang center talaga ng activity ay yung EDSA Shrine, yung People Power Monument. But then, naglagay din tayo ng karagdagang personnel doon sa ating sa part ng Ayala Bridge and of course doon sa Mindiola, dahil iniiwasan natin yung mga nangyari noong mga nakaraan na kung saan may mga ibang grupo na yung objective talaga na makarating sa Malacanang. Sa ngayon naman, Bombo Genesis at Bombo Ever, nasa humigit kumulang 500 na mga ralista na ang nasa mga point of convergence ngayong araw na siya namang inaasahang mas dadami pa pagpatak ng alas 10 ng umaga kanina dahil na rin sa mga grupo na nagsimula ng kanilang mga aktibidad kaninang alas 7 ng umaga habang inaasahan naman ang ibang grupo na mag-uumpisa naman ngayong hapon. Pag may pakinggan natin muli ang tinig ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Quiñones, ang Acting Director yan ng PNP Directorate for Operations. So as of today, mayroon tayong makikita siguro dyan sa monitor natin doon sa People Power Monument. Nasa more or less 500 na yung ating mga kalahok na nakikita dyan ngayon. And we're expecting na dadami yan pagpatak ng mga alas 10. Dahil mayroong grupo kasi na magsisimula ng kanilang aktibidad simula 7 o'clock pa kanina until 12 noon. Then meron ding grupo na magsisimula ng alauna. Samantala, batay sa inisyal na impormasyon ng pulisya, 3 grupo lamang ang naaprubahan ng mga rally permits na binubuo ng mga grupong Siklab, Tindig Pilipinas at ang mismong Trillion Peso March Movement. Ilang mga grupo naman ang inaasahan na magsasagawa pa rin ng mga demonstrasyon sa kabila ng kawalan ng mga kaukulang permit, partikular na sa ilang bahagi ng Maynila, dahilan para paglaanan din ng deployment ang mga lugar na ito, partikular na sa Ayala Bridge at maging
at maging sa Mendiola. Hindi naman pinagbigyan ang ibang mga grupo na mag-apply o makakuha ng kanilang mga permits dahil na rin sa mga nagdaang violations nito sa mga nagdaang kilos protesta. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones, ang Acting Director of the PNP Directorate for Operations. Tatlo lang talaga yung naaprubahan na permit, yung Tindig Pilipinas, Siklab at yung Million Peso March. So tatlo pa lang. And kung makikita natin, alam ko maraming nag-apply pero yung iba hindi na-aprubahan sa kadahilan ng ang sinasabi ng ibang local government unit natin. Nagkaroon sila ng violation dun sa mga previous permit na ibinigay nila. That's why yun ang isang rason kung bakit hindi sila uli nabigyan ng permit para mag-conduct ng activity nito. Actually, kung makikita natin, historically, although yung pinaka-aktibidad talaga ay dito sa White Plains and People Power Monument, pero minsan makikita natin, may mga grupo rin na nagtatangkang mag-conduct pa rin ng protest action doon sa mga freedom parks natin. Kung minsan nga, meron pa tayo doon sa Ayala Bridge and sa Mendiola. That's why we also beef up the security yung mga lugar na yon. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, Bombo Ever, nagpapatuloy ang mga pagtitipon sa bahagi ng EDSA People Power Monument at maging sa bahagi ng EDSA Shrine. Habang inaasahan naman na pagdating ng hapon ay magkakaroon din ng pagmamarcha sa mga lugar na ito bilang bahagi ng kanilang mga programa. Inaasahan naman na humigit kumulang 30,000 mga ralista ang makikiisa sa mga demonstrasyon na ito ngayong araw na posibleng magtanggal o magtagal hanggang alas 10 ng gabi. Bombo Genesis. Sige. Hanggang mga anong oras ngayong gabi, Bombo Bea, yung inasahang mag-i-stay, yung mga ralista dyan sa may monument? Binigyan ng Quezon City local government unit itong ating mga rallyista, no, partikular na itong tatlong nagawaran ng rally permits na si Club Tindig Pilipinas at itong Trillion Peso March Movement na magkaroon ng kanilang pagtitipon hanggang mamayang alas 10 ng gabi. Kasama na dito, no, yung pag-aalis ng kanilang mga kagamitan, yung mismong kanilang mga stage na ginamit at yung paglilinis dito sa mga bahaging ito ng EDSA People Power Monument, partikular na dito sa White Plains Avenue, no. So bahagi na ito ng mismong programa at kung saan makikisama din itong Quezon City Local Government Unit sa paglilinis dito sa ating mga pinagtipunan o point of convergence, Bombo Genesis. Okay, Bombo Ever? Right, Bombo Bea, kasabay nga nitong paggunita ng anibersaryo ng EDSA People Power Revolution, meron ding Trillion Peso March. May mga inaasahan ba na mga dadalo dyan na mga personalidad o mga dati at kasalukuyang opisyal like noong nagdaan pang mga pagtitipon, Bombo Bea? Yes, Bombo Ever, no, magkakaroon o imbitado yung ilang mga personalidad kagaya nga ng sinabi nitong pamunuan ng EDSA Shrine. Inimbita nila si Senator Bam Aquino, ngunit binigyan din naman nila na hindi na magsasalita itong ang ating senador dahil nga hindi ito para plataforma para sa pamumulitika, no. Binigyan din ng pamunuan ng EDSA Shrine na para lamang ito sa pagpupugay o pagbibigay halaga doon sa naging partisipasyon ni dating Pangulo Corazon Aquino dito sa malawakang naging kilos protesta noong 40 taon na ang nakakalipas. So sa ngayon, yun pa lang yung kumpirmadong mga dadalo, kasama na din yung ilang mga miyembro ng Makabayan Bloc, bagamat binigyan din nga din ng EDSA Shrine at maging ng Trillion Peso March Movement na walang mga politiko na magsasalita sa mga pagtitiko na ito, Bombo Ever. Papaano pala, Bombo Bea, yung mga walang permit? Ano yun? Iaalaw pa rin sila na mag-rally dyan, magsagawa ng protesta kahit na wala silang permit? Yes, actually kanina sinabi na rin niya ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones, no, na bagamat may mga grupo o ilang mga grupo na hindi pinayagan magkaroon ng rally permit, ay hinahayaan naman silang magkaroon ng mga pagtitipon sa iba't ibang lugar yan o iba't ibang lokasyon, partikular na doon sa Maynila, dahil nga bilang bahagi pa rin ito ng pagrespeto ng pulisya at maging ng lokal na pamahalaan ng Quezon City at ng lokal na pamahalaan ng Maynila doon sa freedom of speech ng ating mga kababayan, no. So hinahayaan silang magkaroon ng sarili nilang pagtitipon at programa, at isa lamang yung hinihiling ng ating mga otoridad na walang magkaroon o bawal magkaroon ng mga karahasan, mga seditious statements o actions na siyang humihikayat na sumugod o magkaroon ng pananakit sa iba pang kapwa rallyista, Bombo Ever. Alright, Bombo Bea. At yan muna mga updates mula dito sa Camp Crame sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian.
Dako tayo sa ibang mga balita mga kabombo. Nanindigan si International Criminal Court Principal Counsel for the Office of the Public Counsel for Victims na naging labis na ang ikinasang kampanya kontra ilegal na droga na pinangunahan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Ms. Paulina Masida, bagaman ipinagmamalaki ito ng Administrasyong Duterte bilang epektibong drug war, ang realidad anya ay mayroon itong mas malawak na socio-political dynamics tulad ng pag-target sa mga mahihirap na komunidad, pagkakapatay ng mga walang kalaban-laban at paggamit ng state violence. Sa ilalim ng kampanya kontra ilegal na droga, naging legal anyang pagpatay kahit payaong mga Pilipinong walang kalaban-laban. Sinusugan din ni Masida ang kanyang mga ebidensyang naunang iprinesenta ng Office of the Prosecutor na anya ay nagpapakita ng lawak ng investigasyon na isinagawa ng naturang opisina at bulto ng mga dokumentong nalikom sa kabuuan ng kanilang pagsisiyasat. Ayon sa abogado, lahat ng mga krimeneng ibinibintang sa dating Pangulo tulad ng multiple murder at attempted murder ay saklaw ng Rome Statute, kaya't nararapat lamang anya na tumuloy sa trial ang kaso ng dating Pangulo. Ikinatwiran din ng abogado ang napakalawak na saklaw ng drug war na nagresulta nga sa pagkakapatay ng libo-libong sibilyan. Marami sa mga ito ay hindi anya naimbestigahan. Framed on its face as a campaign against illegal drugs, it in reality reflected broader social political dynamics, including the targeting of marginalized communities, the use of state violence, and the deflection of attention from deeper structural problems. The prosecution presented ample evidence showing that each of the contextual elements of crimes against humanity is satisfied at the required threshold for confirming the charges. During the period covered by the charges, the Davao Death Squad and the national network created by Mr. Duterte to commit the crimes carried out an attack against the civilian population within the meaning of Article 7(2)(a) of the statute, as reflected in a course of conduct involving the commission of multiple murders and attempted murders. Ang mga salaysay ng mga biktima na nakausap ng kanyang opisina ay nagpapakita kung paano ipinatupad ng Administrasyong Duterte ang madugong kampanya ng walang awa at halos walang kahirap-hirap. Sa karagdagan pa rin pong mga balita ng hihinayang si Dalia Cuartero, inahon ng biktima ng war on drugs sa si Jess Cuartero, hindi man lang sila nakarating sa International Criminal Court para personal na dumalo sana sa pagdinig ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Cuartero na nag-ambagan lamang ang mga sumusuporta sa kanila para makarating ang ilang victims representative. Ngunit hindi na napagbigyan ang iba pa dahil sa kakulangan ng pondo. Naisa na nilang makita ng personal habang binabasahan ng sakdal si Duterte para sa salang crimes against humanity. Pero hangad umano ng kanilang pamilya na makapunta pa rin sa The Hague upang isulong ang hustisyang hindi na ibigay sa Pilipinas para sa kaanak na pinatay ng mga pulis. Ng grupo ng Rise Up na marami ang makasama, kaso dahil nga sa kakulangan ng budget, hindi po lahat pwedeng mapagbigyan makapunta kasi ang budget lang po ang ng Rise Up ay pinagtulong-tulungan lang po ng mga simbahan para makaalis ang mga biktima. Hindi po pinalad na inaabot tayo sa budget pero mahaba pa ang trial naman yan. Umpisa pa lang yan. Pagbubukas pa lang. Di natin masasabi. 10 years from now, baka makarating din ako dahil magkakaroon na ng budget. Samantala, kasabay ng ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution, makikibahagi naman ang grupo nila Cuartero upang ipanawagan sa gobyerno ng Pilipinas ang angkop na aksyon sa mga karahasang nangyayari dito sa bansa. Panawagan ni Dalia, hindi dapat makalimutan ang sinapit ng kanilang mga kaanak na nadamay lamang sa madugong drug war. Makikiisa po kami. Hindi po kami pwedeng hindi sasama dahil isa sa panawagan namin ay makulong lahat ng sangkot mula sa taas hanggang sa baba. Kailangang managot. Dahil ang asawa ko noong EDSA Power Revolution, yung asawa ko 3 days pong nagbantay dyan sa EDSA. Kaya ang pamilya namin ay talagang
Bahagi pa rin po yan mga kabumbo ng pahayag ni Dalia Cuartero, isa po sa mga kaanak ng mga drug war victim. Dako tayo dyan sa may Kamara de Representantes, Speaker Boji D. Sinabing pinagtitibay ho ng Association of Southeast Asian Nation Treaty and Amity yan pong halaga ng dialogo at kooperasyon. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Annalyn Soberano. Naniniwala si House Speaker Faustino Boji D. III na nananatiling mahalaga ang diwa ng dialogo, mutual respect at mapayapang kooperasyon kasunod sa pagunita ng ika-50th anniversary ng Treaty of Amity and Cooperation ng Association of Southeast Asian Nations. Ayon kay Speaker D, nagsisilbi ring chairman ng ASEAN Interparliamentary Assembly o AIPA para sa taong 2026. Ang kasunduang nilagdaan noong 1976 ang naging pundasyon ng mapayapang ugnayan at katatagan sa rehiyon. Mula sa 5 orihinal na kasapi, lumawak na ito sa 58 high contracting parties. Patunay na ito'y isang makabuluhan sa gitna ng nagbabagong pandaigdigang kalagayan. Iginiit pa ng Speaker na ang mga prinsipyong nakasaad sa TAC, paggalang sa soberanya at territorial integrity, hindi pakikialam, mapayapang pagresolba sa mga alitan at epektibong kooperasyon ang nagsisilbing gabay sa paglago ng ASEAN na na ngayon kabilang sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo at tinatayang magiging ika-4 sa pinakamalaki sa mga susunod na taon. Kasabay ng anibersaryo ang pag-upo din ng Pilipinas bilang ASEAN Chair at AIPA President sa 2026. Tiniyak ni Speaker D ang buong suporta ng AIPA sa TAC, ASEAN Charter at United Nations Charter. Nananawagan din si Speaker D sa mga mambabatas at mamamayan sa Timog Silangang Asya na patuloy na panindigan ang kapayapaan at kooperasyon para sa mas matatag at masaganang rehiyon. Pakinggan natin si House Speaker Boji D. III. AIPA reaffirms its full commitment to the Treaty, Amity, and Cooperation alongside the ASEAN Charter and the United Nations Charter. We stand ready to work with ASEAN to turn shared visions into concrete outcomes our people can feel and trust. To my fellow parliamentarians, may this anniversary renew our commitment to preserving peace in both word and deed. And to the peoples of Southeast Asia and all the nations that have joined this treaty, its principles belong to you, guiding how we live as neighbors and partners in interconnected world. Happy 50th anniversary to the Treaty of Amity and Cooperation. Samantala, isinusulong naman ni Parañaque Representative Brian Raymond Yamsuan ang panukalang batas na magbibigay ng full government scholarship at return service program para sa mga nais maging pharmacist at iba pang allied health professionals. Sa ilalim ng House Bill 7355, popondohan ng gobyerno ang pag-aaral ng mga qualified na estudyante sa mga prioridad na kursong pangkalusugan, kapalit ng obligasyong o obligadong serbisyo sa pampublikong health system matapos makapasa sa board exam. Ayon pa kay Yamsuan, nahaharap ang bansa sa kakulangan ng radiologic technologists, pharmacists, midwives at iba pang katuwang na mga doktor at nurse, lalo na sa mga probinsya at liblib na lugar. Anya, maapektuhan ang maayos na pagpapatupad ng universal healthcare kung magpapatuloy ang kakulangan ng health workers. Batay kasi sa datos, kailangan ng bansa na humigit kumulang 57,000 na pharmacists, ngunit nasa 30,000 pa lamang ang kasalukuyang nagpa-practice. May kakulangan pa na 27,500 at aabutin pa ng ilang taon bago ito mapunan. Itinakda ng panukala ang paglikha ng Philippine Allied Health Council na tutukoy sa mga kursong prioridad at saklaw ng scholarship. Sasagutin ng programa ang tuition, allowances, internship fees, insurance at review at ang exam fees. Ang mga scholar ay kailangang maglingkod sa mga pampublikong ospital o health facility sa kanilang lugar o pinakamalapit na undeserved area sa loob ng 6 na taon. Layunin ng panukala na magtugunan ang kakulangan at hindi pantay na distribution ng allied health workers sa ating bansa.
Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nominado si dating presidential spokesman Atty. Harry Roque na may bigat ang mga controversial na pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kinakaharap na kaso sa International Criminal Court. Gayunpaman, nanindigan ng batikang abogado na kailangan pa ring patunayan ng mga prosecutor na ang mga naturang pahayag ay ipinupukol talaga sa mga inosenteng sibilyan tulad na nauna nilang aligasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Atty. Roque na mayroong evidentiary value ang mga pahayag ng dating Pangulo, lalo na ang mga ipinapakita ng prosecution panel na video at record ng kanyang mga pahayag. Ngunit hindi anya nangangahulugang sapat na ang mga ito para patunayan ang pagkakasala ng dating Pangulo dahil kailangan pang patunayan ng panel na ang mga ito ay may koneksyon sa mga ligasyon ng patayan. Kampante rin ang abogado na wala sa mga ipinakitang video ang makakapagpatunay na tina-target talaga ng nakalipas na administrasyon ang mga inosenteng sibilyan, bagay na mas lalong magpapahirap anya para sa isang conviction laban sa dating Pangulo ng Pilipinas. Samantala, naniniwala naman si Atty. Roque na nagawa ni Atty. Nicolas Kaufman, ang defense lead counsel ni dating Pangulong Duterte, na ipakitang inosente ang dating Pangulo mula sa mga krimeng inaakusa laban sa kanya. Ito ay taliwasan niya sa mga ligasyon ng prosecution team at ng Office of the Public Counsel for Victims na ang dating Pangulo ay isang killer. Sa kabilang banda, sinabi ni Atty. Roque na binabantayan at pinapanood niya ang kabuuan ng pagdinig habang siya ay nasa Vienna, Austria. Samantala, muli namang binalikan ng International Criminal Court Office of the Prosecutor ang mga pagbabanta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nung siya pang Pangulo ng Pilipinas laban sa mga drug personalities ng bansa. Magkakasunod na ipinakita ng Office of the Prosecutor Trial Lawyer si Robin Croft ang ilang video ng dating Pangulo habang nagbibigay siya ng mensahe. Kabilang dito ang pagbibigay ng 48 oras sa mga drug suspect na sumuko na at umamin na sa kanilang mga kasalanan at pagkakasangkot sa illegal drugs trade. Binalikan din ng Office of the Prosecutor ang ilang mga pagkakataon kung saan sinabi ng dating Pangulo na kanyang papatayin ang mga ito kung hindi pa susuko sa loob ng itinakdang oras. Inilala rin ng abogado ang kaliwat ka ng pagbabanta ni dating Philippine National Police Chief at ngayon Senator Ronald De La Rosa. Ipinakita ng mga prosecutor ang ilang video kung saan ay inaatasan ng dating general ang mga pulis na hanapin ang mga drug personality, patayin sila kung manlaban, buhusan ng gasolina at saka silaban. Runners, Mr. Duterte's speeches make it clear that there was a policy to neutralize alleged criminals by violent means, including murder. 8 hours yung mga nagdi-distribute ng droga sa Boulevard. Giving you 48 hours. Pag nakita ko kayo, papatayin ko kayo dito. These are Mr. Duterte's own words. I quote, "I will kill you. That's the only formula that worked in my city." End quote. That is tab 133. Prangka-prangkahan talaga. I will kill you. Kayong na mayor ako ngayon, presidente, yun din ang, that's the only formula that worked in my city. Mr. Duterte frequently said that if elected as president, he would stop drugs and crime in the Philippines in 3 to 6 months. He frequently referenced his experience in Davao, where he admitted that he had killed criminals. Ayon pa sa batikang trial lawyer, si Senator De La Rosa ay may tuturing bilang pangunahing kasangkapan ni dating Pangulong Duterte sa pagpapatupad ng drug war. Batid-an niya ng senador ang lawak ng kanilang operasyon at kung paano ito sinasagawa hanggang sa ground level. Git ng batikang abogado si De La Rosa ay nagsilbing matalik na kaibigan at pinagkakatiwalaan ng dating Pangulo lalo na sa mga confidential information. And Mr. Duterte was not the only member of the Common Plan who disseminated the policy through public speeches and statements. In this video at tab 9, co-perpetrator Mr. De La Rosa addresses a crowd of self-confessed drug addicts in Bacolod City and urges them to kill drug lords and burn their houses. Kilala mo sino kayo kung sino mag-drug dito? Ano, gusto nyo patayin? Sino patayin? Pwede mo kayo pumatay. Pero wala kayo. Kayo mo na biktima. Puntahan niyo. Buhusan niyo ng gasolina. Yung bahay, sindihan niyo.
Mr. De La Rosa made this speech on the 25th of August 2016. At the time, he was the chief of the Philippine National. Bahagi po yan magkakaroon ng paglalahad ng trial lawyer sa ilalim po ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court, si Attorney Croft. Samantala, kuha pa tayo ng ibang balita, pagiging flight risk ng mga idinagdag na respondents sa plunder case laban kay Senator Jinggoy Estrada, pinag-aaralan na ng prosekusyon. Kumuha tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Iniyab ng Department of Justice ang pagiging patas nito sa mga kasong hinahawakan na may kinalaman sa korupsyon at anomalya sa mga proyektong flood control. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Paulo Martinez, pantay-pantay o ikwalang pagtrato ng kaguran lalo naman sa inaakusahan na dawit sa naturang issue. Aniyay, sinusuri din ng prosekusyon ang pagiging flight risk ng mga bagong idinagdag na respondents sa reklamong plunder na isinampa ng National Bureau of Investigation laban kay Senador Jinggoy Estrada at iba pa. Tinitingnan anya ng huwes ang posibilidad ng pagtakas o paglabas ng bansa ng mga ito bago humiling sa korte na sila isyuhan ng precautionary hold departure order. Naniniwala si Justice Spokesperson Martinez na dapat pa din silang maisyuhan o mapigilan makalabas ng bansa dahil naunang edisyon na rin ang mga kapwa nila respondents sa reklamo. Kaugnay niya natin pakinggan si Attorney Paulo Martinez, ang spokesperson ng Department of Justice. As to the question of whether there's a move to include the additional respondents in an application for PHDO, well, all things being equal, they should be included. Kasi kung na-applyan ng PHDO yung iba, dapat itong mga dinagdag din. But, syempre, ang tanong is, are they a flight risk? Diba? Kasi yun naman po ang batayan ng pag-apply ng PHDO na susuriin ng huwes before in court. So, that's a matter that the court will have to decide. We'll have to wait and see if the prosecutors move for the filing of a PHDO in court. No? Kung maalala, nag-issue ang Manila Regional Trial Court Branch 52 ng precautionary hold departure order kontra kina Senador Jinggoy Estrada, former Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan, pati mga dating opisyal na sina Roberto Bernardo, Henry Alcantara at Gerard Opulencia. Kanilang kinakarap ang mareklamong plunder, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at iba pa. Sa kasalukuyan, patuloy na umuusad ang mga reklamo o kaso sa Department of Justice kaugnay sa manumalyang flood control projects. Abang patungkol pa rin sa naturang usapin, ang ilang mga dating kasama naman ng lumantad na testigo sa Senado na si Orly Gutesa ay lumutang para patotohanan ang mga ibinunyag nito. Sa nagrap na pulong balitaan, humarap sa publiko ang 18 nagpakilalang mga dating Marines at nagsilbi umanong mga tauhan ni former Ako Bicol Party List Representative Saldico. Kanilang sinagundahan ang mga akusasyon ni Gutesa yung pag-deliver ng mali-malitang pera sa bahay umano ni na dating House Speaker Martin Romualdez galing sa anomalya sa flood control. Ayon sa abogadong nanguna sa pagharap ng mga ito na si Attorney Levy Baligod, aabot raw sa higit 800 bilyong piso ang halaga ng mailang ulit na pag-deliver ng mali-malitang pera kasama nung maging kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ipinakita rin ito ang ilang mga larawan nagpapakita sa mga mali-malitang ginamit umano base sa kanilang pahayag. Narito ating pakinggan si Attorney Levy Baligod. Hindi pa nila nakukuha ang kontrata ay nag-uumpisa na silang mag-remit kay Ginoong Saldico doon sa kanyang bahay sa Valle Verde Phase 6 sa Pasig City. At daan-daan na maleta ng pera ang dumarating doon. Para maklaro lang, no? Nag-deliver sila sa Ilocos Norte, sa bahay mismo. At sa Paway, sa bahay ni BBM. Oo. Kung maalala, si Gutesa ang siyang naghayag sa paghahati ng mga maletang naglalaman ng mga pera sa nagrap na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa investigasyon ukol sa flood control projects anomaly. Magugunitang itinanggi na ng nakaraan na idinawit ng mga opisyal ang mga akusasyon at pratang na naturang testigo sa kasalukuyan. Nag-uulat mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Mas Radio, Bombo!
Ang mga balita magkakabumboy, tinanggihon ng Philippine Navy na miyembro ng Philippine Marine Corps ang 4 mula sa 18 ipresentang umano'y bagmen na naghatid ng malimaletang 805 billion pesos na kickbacks kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldi Co. Isang pahayag nilinaw ni Navy spokesperson Captain Marisa Arlene Martinez na base sa kanilang official record, hindi kailanman naging miyembro ng Philippine Navy o ng Marine Corps ang 4 na individual na ipinakilala sa isang press conference na pinangunahan ni Attorney Levy Baligod. Habang mayorya sa mga ito ay discharged dishonorably at ang ilan ay nagretiro ng may good standing. Ginawa ng Navy official ang pahayag matapos kang maberipika ang mga pagkakakilanlan at record na nagserbisyo ang mga ito. Pagdating naman kay Orly Gutesa, binigyang diin ni Captain Martinez na nagretiro na mula sa serbisyo si Gutesa mula pa noong Hunyo ng taong 2020 at wala na ito sa ilalim ng jurisdiksyon ng Navy. Pinalalahanan naman ng hukbo ang publiko na beripikahin muna ang kredibilidad at kung wasto ang impormasyong natatanggap kabilang ang source at plataforma na ginamit upang mapigilan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Samantala, nanindigan ng Navy official na mananatili ang hukbo na maging profesional, disiplinado at non-partisan nang hindi makokompromiso ang kanilang integridad at reputasyon at manatiling hindi matitinag sa kanilang mandato na depensahan ang soberanya ng Pilipinas at pagsilbihan ang mamayang Pilipino. Sa panig naman ng Santang Lakas ng Pilipinas, sinabi ng Chief ng Public Affairs Office si Colonel Zerzas Trinidad na ang mga pahayag na ginawa sa naturang public forum ay dapat nabusisiin sa pamagitan ng maayos na legal at investigative process. Samantala, dako po tayo dyan sa may Senado, si Senator Panfilo Lacson at Senator Rodante Marcoleta muling nagpalitan ng pahayag sa lumalalang usapin sa West Philippine Sea. Kumuha pa tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, nagkasagutan muli ng mga pahayag sina Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson at Senator Rodante Marcoleta hinggil sa lumalalang isyu ng usapin sa West Philippine Sea. Sa isinagawang pagdidig ng Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation, kinontra ni Marcoleta ang mga naging pahayag ni Lacson na ang adventurer at negosyanteng si Tomas Cloma ang nakadiskubre, nagmamay-ari at saka nag-donate sa Pilipinas ng Spratlys Island. Ayon kay Marcoleta, isang seafarer lamang si Cloma at hindi discoverer ng Spratlys Island na taliwas umano sa mga naitalang kasaysayan tungkol sa pag-angkin nito sa mga isla noong 1956. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Rodante Marcoleta. Senator Ping mentioned a certain personality by the name of Tomas Cloma. And he asked the representative of the 34 members of the AFP were about to be confirmed whether he knew about Tomas Cloma. So sa kanilang exchange, Madam Chair, it was pointed out that Tomas Cloma was the one who discovered the Spratlys. Very interested in this because it should be corrected kung talagang nandun si Tomas Cloma. It should not be distorted. Tomas Cloma is a seafarer. Sa hiwalay na pahayag naman ay sinagot ni Lacson si Marcoleta at sinabing tila hindi pa rin umano makausad ang kapwa senador sa usapin ng pagkakadiskubre ni Cloma sa Spratlys at muling pinanindigan ang kanyang bersyon ng kasaysayan ng Kalayaan Island Group. Ayon kay Lacson, batay sa tala ng munisipyo ng Kalayaan, naglabas si Cloma ng notice to the world noong May 15, 1956 upang angkinin ang Spratlys at kalaunay isinuko ito sa pamahalaan ng Pilipinas sa halagang piso. Ito umano ang nagbigay daan para malagdaan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang Presidential Decree number 1596 noong 1987 na formal na nagtatag ng munisipalidad ng Kalayaan bilang bahagi ng Pilipinas. Ang sagutan ng dalawang senador ay kasunod ng naunang tensyon sa Commission on Appointments hearing noong Pebrero 4 kung saan sinabi ni Marcoleta na maaaring isuko na lang ang Kalayaan Island Group upang magawa ang mapa ng West Philippine Sea. Pahayag na tinutulan ni Lacson at inahilan tulad sa pagsuko sa buong bansa. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang mga naging dating pahayag ni Senator Rodante Marcoleta. Over our lives, including the lives of our children, and to die for it, for something that is not even within our EEZ. Ang gawin natin po para madali, i-give up natin yung KIG. Then, mako-coordinate na natin lahat. But until and unless nandun yung KIG, wala nga po nasa labas po ng ating exclusive economic zone. Paano po malalagay sa entire
West Samantala, Bombo Genesis Bombo Ever, muling nilinaw naman ni Marcoleta ang kanyang mga naging pahayag at iginiit na kailanmay hindi niya naging suwestyon na isuko ang Kalayaan Island Group at tanging pinupunto lamang na ito'y hindi pasok sa exclusive economic zone ng bansa. Binigyan umano ng ibang kahulugan ang kanyang mga naging pahayag. Sa huli, sinabi ni Marcoleta na maghahain siya ng resolusyon na humihingi ng paglabas ng opisyal na mapa ng Pilipinas na malinaw na nagpapakita ng West Philippine Sea upang maging isang batayan sa totoong sakto na teritoryo ng bansa. Muli ang tinig ni Senator Dante Marcoleta. Kasi nagbiro lang ako. It was a hypothetical statement when I said, well, you want to give up the KIJ para ma-encircle mo. But that was highly hypothetical. It was not even a suggestion. Nag-uulat live mula sa Senado, ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The ASEAN Philippines 2026 mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio, Bombo! Ang 49th meeting of the High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration sa Iloilo City opisyal na pong nagsimula. Ang pagpupulong inaasahan pong magbubukas ng mas malawakan pang oportunidad sa negosyo at investments. Kumuha po tayo ng karagdagan pang mga update dyan mula sa Bombo Radio Iloilo. Formal lang nagsimula ngayong araw ang 49th meeting of the High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration dito sa Iloilo City. Ito ay dinaluhan ng mga delegado mula sa mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations na kinabibilangan ng Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Pilipinas, Singapore, Thailand, Timor-Leste at Vietnam. Ang ASEAN meeting ay tatagal hanggang Pebrero 27. Sa panayam ng Bombo Radio kay Alan Giepte ng Department of Trade and Industry, sinabi nito na ang pag-host ng Iloilo sa nasabing pulong ay inaasahang maghihikayat ng mas maraming investors at magbibigay ng oportunidad para sa pakikipagpulong ng mga kalahok mula sa mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at kanilang external partners. Ayon kay Giepte, kabilang sa mga tatalakayan ng economic services at security na nakikita niyang magbubukas ng mas malaking oportunidad para sa mga professional at service providers ng bawat miyembrong bansa ng ASEAN. Pinuri naman ni Giepte ang Iloilo City bilang isang excellent host at isang good tourism destination. I would like to start by extending our utmost gratitude to Iloilo for the warm hospitality and excellent hosting of ASEAN meetings, particularly our 49 high-level boards on ASEAN Economic Integration. Mula dito sa Bombo Radio Iloilo para sa ASEAN Philippines 2026 update ng Bombo Radio Philippines. Ito si Bombo Hana Mendoza Andasa, nag-uulat para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may EDSA, mga kabombo sa may EDSA Shrine. Ngayong tanghali, meron pong mga grupo, iba't ibang grupo ang nagtipon-tipon ho dyan. At sila rin po'y maglalakad patungo po dyan sa may EDSA People Power Monument. May live report ang Star of Manila. Patuloy na nagtitipon-tipon ang iba't ibang grupo at organisasyon dito sa EDSA para sa pag-alala ng ika-40 taong anibersaryo ng People Power Revolution ngayong araw, February 25. Mayroong mga inihandang imahe at simbolo na bahagi ng parada o prosesyon para sa paggunita ng diwa ng pagkakaisa at mapayapang pagkilos ng taong bayan noong 1986. Sa panayam ng 102.7 Star FM Manila sa ilang mga grupo na makikiisa sa prosesyon, ibinahagi nila ang kanilang personal na rason sa pagsali dito. Pakinggan natin ang ating naging panayam. Na masyado matakaw sa politika. Walang pakialam tayo sa 2028 muna. Ang mahalaga ngayon, we are suffering. Grabe, hindi lang korupsyon. Hindi lamang ang dynasty. Grabe ang kahirapan sa atin. Kita natin yan. So ang message namin talaga, God power. Samantala, bandang 3:00 ng hapon, mamaya ay isasagawa ang main program sa EDSA White Plains kung saan magkakaroon ng mga talumpati at panawagan para sa pagpasa
ng mga reforma sa batas, kabilang ang panukalang anti-dynasty law at iba pang hakbang laban sa korupsyon. Mamaya ng mga 6 ng gabi, nakatakda ang banal na misa dito sa EDSA Shrine na pangungunahan ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas. Pagkatapos ng misa, susundan ito ng youth-oriented event at konsyerto sa Eton Century sa Quezon City bilang bahagi ng paghimok sa kabataan na makibahagi rin sa pag-alala ng makasaysayang People Power Revolution. Inaasahang aabot sa libo-libong katao ang dadalo sa iba't ibang aktibidad habang nakadeploy ang mga kapulisan upang tiyakin ang kapayapaan at kaayusan sa buong selebrasyon. Bombo, Genesis. Okay. Yung presensya ng kapulisan kasi nahati yung kanilang deployment diyan sa may shrine at sa may part ng monument. Diyan sa may shrine, kamusta yung presensya nila, Star DJ German? Yes, Bombo, Genesis, sa oras na ito, nakakalat pa rin sila, nakapalibot sa buong sa paligid ng EDSA Shrine. Simula pa yan kaninang mga umaga hanggang sa ngayon, tanghali at pahapon, nakadeploy na talaga sila sa buong EDSA Shrine dito sa may Quezon City. Isinara ng mga lansangan diyan kasi ang EDSA Shrine napapalibutan ito ng kaliwat kanan ng lansangan, walang nakasara naman so far. Right now, Bombo Genesis, wala naman at nasa paligid lamang nakabantay ang ating mga kapulisan at tuloy-tuloy naman ang daloy ng trapiko dito bagamat nagkakaroon pa rin talaga ng pagsikip dahil sa ginaganap nga na pagkunita at pag-alala sa EDSA People Power Revolution. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, DJ German. At mula rito sa EDSA Shrine, nag-uulat Star DJ German ng 102.7 Star FM Manila. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa iba pang mga provincial report, mga kabombo, dako tayo dyan sa may Cordillera. Si Mayor Magalong ng Baguio City, tinawanan lamang ang posibleng pagkakatandem nila ni Vice President Sara Duterte sa 2028 elections. May update ang Bombo Radio Baguio. Tinawanan na lamang ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang tanong hinggil sa kumakalat na impormasyon na siya umano ang magiging katandem ni Vice President Sara Duterte sa 2028 elections. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, sinabi ng alkalde na hindi niya minamanifesta ang pagtakbo sa isang national na posisyon sa 2028. Ayon sa kanya, maganda umanong maikonsidera, ngunit sa ngayon ay nakatuon siya sa kanyang tungkulin bilang alkalde at sa kanyang advokasya ng good governance laban sa korupsyon. Dagdag pa niya, hindi pa niya pinag-iisipan ang pagtakbo sa anumang national position. Nang tanungin kung ano ang kanyang magiging tugon, sakaling ialok sa kanya ang pagiging vice presidente, sandali itong natahimik at walang ibinigay na pahayag. Sa ngayon, wala akong reaction. Alam mo naman tayo, hindi naman tayo nagmamanifest na tatakbo tayo sa national sa mga national position. Although, syempre, it's nice to be considered also. Pero sa ngayon, naka-focus tayo dito sa ating pagiging mayor. At the same time, dito sa ating advocacy for good governance at laban sa corruption. Kaya wala sa atin, hindi ko pa pinag-iisipan yung national positions na yan. Sinabi rin niya na posibleng nakikita ng ilang Pilipino ang kanyang passion para sa good governance kaya sa kinukonsidera ng ilan. Samantala, ipinaliwanag din niya na nagtrabaho lamang siya sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang contact tracing czar noong panahon ng pandemya, gayon din bilang Chief Deputy for Operations ng Philippine National Police. Ayon sa kanya, ginawa lamang niya ang kanyang trabaho at hindi sa nagpasipsip. Ito ay matapos sang matanong kung totoo bang malapit siya sa pamilya Duterte. Idinagdag pa niya na maituturing umano siyang close kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunman, wala umano siyang naging pagkakataon na makasama si Vice President Sara Duterte maliban sa ilang engagement na kanilang nadaluhan at kadalasan ay sandali lamang ang mga ito. Wala rin umano silang naging one-on-one na pag-uusap. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Baguio. Para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Ang Archdiocese of Capiz magdaraos po ng silent walk kasabay po yan ng anibersaryo ng 1986 People Power Revolution. Kumuha po tayo ng karagdagang detalye pa dyan mula sa Bombo Radio Rojas. Magdaraos ang Archdiocese of Capiz ng isang silent walk bilang paggunita sa ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Father Frank Casalda, Direktor ng Capiz Archdiocesan Social Action Center. 40 taon na ang nakalipas ng panalangin at pagkakaisa ang nagbago sa kasaysayan ng bansa. Sa taong ito, muling magsasama-sama ang mga mamamayan sa Metropolitan Cathedral and Archdiocesan Shrine of the Immaculate Conception sa Rojas City upang ipagdiwang ang ika-40 anibersaryo ng People Power Revolution. Ang programa ay magsisimula ng alas 3 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi sa isang Community Holy Rosary at susundan ng Eucharistic Celebration alas 5:30 ng hapon na pangungunahan ni Most Reverend Archbishop Victor B. Bendico, DD. Ayon sa kanya, ang mga aktibidad na ito ay bahagi ng pag-alala sa makasaysayang pagtatamo ng demokrasya sa Pilipinas matapos ang pamumuno ng dating diktador na si Ferdinand Marcos Sr. Kami po dito ay magsagawa ng isang simpleng aktibidades. Unang-una ang tinatawag nating silent walk. Ito po ay mangganap sa front place mismo ng cathedral. At ang sasali nito ay mga kabataan, our youth, and we also invited some organizations from our civil society groups, and they will be joining us at around 3 o'clock. So mag-uumpisa po ito, 3 o'clock in the afternoon. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ibinida ni US President Donald Trump ang kanyang mga nagawa sa loob ng isang taon, partikular na sa ekonomiya at seguridad ng Amerika. Ayon kay Trump, napababa ng kanyang administrasyon ang core inflation sa pinakamababang antas sa higit 5 taon. Muling binanggit niya si dating US President Joe Biden na ayon kay Trump, binigyan ng Amerika ng pinakamasamang inflation sa kasaysayan ng bansa na taliwas naman ayon sa kanyang mga kritiko. And its allies in Congress gave us the worst inflation in the history of our country. Administration has driven core inflation down to the lowest level in more than 5 years. And in the last 3 months of 2025, it was down to 1.7%. Bagi po yan ang pahayag ni US President Donald Trump sa kanyang State of the Union Address. Kaugnay yan, binanggit din ng US President ang paglago ng stock market na umano'y nakapagtala ng 53 all-time record high mula nang manalo siya bilang Pangulo. Sinabi rin niya na nakapaghikayat ang kanyang administrasyon na mahigit $18 trillion investments sa unang taon ng kanyang pamumuno. Sa usapin naman ng immigration, hindi rin pinalagpas ng Pangulo ng Amerika ang mga nagawa ng kanyang administrasyon sa pagpigil sa illegal immigrants at pagpasok ng illegal fentanyl na isa pong uri ng painkiller sa bansa na bumabaraw ng 56% at naitalang pinakamababang bilang ng illegal immigrants sa border ng US-Mexico noong nakalipas na taon. Narito ang ginanga US of the Union Address ni US President Donald Trump. Thanks to our America First policies we're putting into place, we have had $1.7 trillion of new investment in America in just the past few weeks. The combination of the election and our economic policies that people of SoftBank, one of the most brilliant anywhere in the world, announced a $200 billion investment. OpenAI and Oracle, Larry Ellison, announced $500 Ipinagmalaki rin ni Trump sa kanyang talumpati ang lakas ng militar at kapulisan ng Amerika at sinabing natatakot na ang mga nagnanais na hamunin ang kanilang bansa na nagugat sa muling pagrespeto umano sa Estados Unidos. Bilang isang kilalang tagahanga naman ng sports at dating may-ari ng professional football team, pinuri ni Trump ang tagumpay ng US hockey team na nanalo ng ginto sa Winter Olympics. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station
gamit yung kanilang sariling mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Diyan sa may bahagi ng Mindanao area, pwede po ninyong balikan ang mga programa ko ng ating mga provincial station po dyan. Tulad po dyan sa may bahagi ng Davao Region. Nariyan pong Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Davao. Sa may siyudad po ng Cagayan de Oro, nariyan pong Bombo Radio Cagayan de Oro. Para sa mga Butuano, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Sa may General Santos City at mga kadabing lugar, nariyan pong Bombo Radio General Santos. At para sa mga Hiligaynon speaking, nariyan pong Bombo Radio Coronadal. Po sa may Mindanao, maaari niyo pong tutukan ng Bombo Radio Malaybalaying, Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ikan sa takna, siningilaw na balik na diri sa pagpangalagad sang bombohan ay saud sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kamumo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kung ninyo pa madumduman sini kagapon sini adlaw samtang ginaantisipar sang bilog sini iyang pungsod sa Pilipinas ang ikaduha sining hugnat sang confirmation of charges batok sa kay former President Rodrigo Duterte. Kagapon sining adlaw sang aga ginatipon ni Attorney Baligod ang 18 tanan ka mga miyembro no or anay miyembro sang Philippine Marines, mga kopdanan ni Sergeant Gutesa atong nangin resource person ni Senator Rodante Marcoleta during the time sang ginapatigayon sini ang pagpanghusisa or investigation in aid of legislation.
Sa bahin karon iya sang Senado may kantanan sa sining kontrobersyal nga mga flood control projects. Pagkaulabid sang mga matag sining opisyal sang aton sining pungsod kag pila ka mga opisyal man sa Department of Public Works and Highways. Nakibot ang kadamaan sa sining pinakaulihi karon nga ginapagwa nga joint affidavit sang 18 ka mga anay miyembro sang Philippine Marines nga kung sa diin may mga ginpanghingadlan diri sila, no, nga mga ginapayag nagabaton sang maleta nga kwarta nagikan Kurubanwa sa kay former Representative Zaldico. No, sa nasambitan sining listahan mayara sang apat sining ka mga Ilonggo lawmakers, tatlo ang sa karon nagapanerbisyo kang isa ka anay miyembro sang House of Representatives. Ang ginatumod naton diri si former Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Ang tatlo kay Banpa amo sanday Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang, First District Representative Janet Doknanay Garin, kag Lone District Representative Julian Jam Baronda. Si former Representative Raul Manuel ang nagpagwapan sa iya sining iyang statement direktamente sa iya sining social media account nga mayara sa caption nga Marines noon, Marites ngayon, mga traidor sa bayan. Hibalo nato ng dugang pagin sini karon iya banwa nga mga pagpanghusisa man diri nato at the same time sabat sang mga santuanay or sang former member sang House of Representatives. Kaganuayhan ang iya sini nga pananawan kung nga nalakip ang iya sila diri nga pangalan. May pilaman ka mga pangalan sini ang yara sa listahan or nalakip pa sa sining joint affidavit sang anay or mga miyembro sang Philippine Marines, anay miyembro sang Philippine Marines mga biyan, no? Sa aton sini karon nga pagpangalagad, standby kay istoryahan naton ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon. Subong man ang 49th High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration diri sa syudad sang Iloilo formal na nga nag-umpisa. Subong man ngadlaw magalawig ini sang 3 kadlaw sa aton sini mga kuturan. Umpisa Pebrero 25 subong adlaw, 26 sa tubtob 27. May mga information man kita diri sa aton sini nga pagpanglagad and standby kay istoryahan man naton ini banwa kay makabig sini nga dako ang benepisyo sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. At the same time, later on, sa aton man sini nga paday nga pagpangalagad, istoryahan taman kay kunti sa international scene sa bahin karon iya sang Mexico. May kinagamo man dito nga natabo matapos ini banwa iyang napatay or na-neutralize ining isa sa makabig pinakadako nga leader sang kartel nga si El Mencho. Dito iya sa may bahin karon iya sa Mexico. Si El Mencho Banwa, siya ni ang leader sang Jalisco cartel group. Di karon napatay ini siya sa aton sining mga kasimanwa sa gimparigayon sining operasyon sang militar. May mga pangalan nga nagaguluwa diri sa sining successor ni El Mencho, no? Sa aton sining mga kasimanwa. Una diri nga nagwa ang pangalan nga El Yogurt. Damo gani isang mga nag-yuhom sini. Sinya makon mo sini banwa, leader ka kartel pero do kasubong karadlawan ang iya sini iyang pangalan El Yogurt. May nagagwa man sina diri nga isa pagid ka pangalan man sang bag-o nga leader sang Jalisco cartel, no? Among ining si
L03, no? Si L03 amo kuno niya ang nagkuha sang trono sang Cartel Jalisco New Generation sa aton sini nga mga kauturan ti ang cartel or Jalisco Cartel sa aton sini nga mga kabumbo sandig diri sa latest information ang ginapamunuan sang US born kingpin, no, sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung madumduman nyo pa, ining si Nemesio Elmencio Oseguera Cervantes, no? Anay pulis ni siya. Ante siya magsulod sa kartel or maghimo sa iya sini iya nga kuglingon sini nga kartel dito iya sa may Jalisco, isa man sini ka lugar dito iya sa may Mexico. No? Kung madumduman pa sa February 2022, ginkasa ang nasambitan sining raid sang Mexican military, batok iya sa kay El Mencho, kag dito gani ini siya ang na-neutralize sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Ti matapos sining pagka-neutralize ni El Mencho, ang nagbulos diri sa iya sa Jalisco New Generation na cartel o kung CJNG, ginhingadlan si Juan Carlos Valencia Gonzalez alias L3 o kung El Pion or L03 sa aton sining mga kasimanwa. Ginabunag ini siya sa Santa Ana, California, no, kag isa ka US citizen by birth. Stepson ini ni El Mencho, bata ni sang iya sining asawa nga si Rosalinda Gonzalez Valencia, nga ginabati-bati mananay nga amo ang magasunod sini iya nga mangin hefa, no? Kung lalaki hefe mo, no? Kung babae hefa, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa sa mga cartel boss, no? Sa aton sini karon nga mga kabumbo, no? Ginapangunahan ni L03 or ni El Pion ang elite paramilitary wing grupo elite sa aton sini makasimanwa. Siya karon ang mayara sa $5 million nga US bounty bangod sa yaman sining yang role sa fentanyl trafficking kag extreme violence. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, pakita tablan ramong bukres ang laragway ni L03, no, or si El Pion. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa, no, may tabon ini siya samtang nga ginapatungan sa iya sining nga mga tinawo nga nagauribay sa mga high-powered firearm. No, ang isa naman iya nga nagpakilala nga siya ang bag-o sining leader sa Jalisco Cartel sa aton sining mga kabumbo, amo ining si El Yogart. No, bao ti paghambal sini nila yang El Yogart amo kuno ang masunod sining boss, no, sa aton sining mga kabumbo, most likely kay may mga apat ka mga may mga apat sini ka mga masaligan si El Mencho. Tiyan mo na ding duwa na mensionar ini si Abraham Jesus R. Ambriscano alias El Yogart, rising leader within sa cartel Jalisco New Generation, no? Nagapanguna sa branch of Fuerzas Especiales Mencho or FEM o kon Operatiba Yogart, also known as Yogores or Yogoriza, no? Siya karon kag niya sini tinawa o nag-operate sa Jalisco, sa Quintana Roo, Colma kag sa Sierra Madre Occidental, dito iya sa Michoacan, no? Si Yogart natawo sa Marso 16, 1997 sa Apatsingan
Mitsukuan, Mexico, no? Ang karirya nagumpisa sa cartel world. Sa nagtrabaho ini siya sa Las Vegas or nagtrabaho ini siya sa Los Viagras nga nangin part sang Carteles Unidos, no? Anti-CJNG Alliance. Sa aton sini nga mga kasimanwa nag-silo ini siya kag nag-umpisa obra sa CJNG sadtong tuig 2022. Ining ginapakita naton sa aton sino makabombo amo ni siya si ang una ko tungin ang balbala si L03 o kon El Pion, no? Gapanabo ni siya sa iya sini katsura sa aton sini mga kabombo sang nagdeklarar siya nga ti siya ang bag-o nga leader sang Cartel Jalisco New Generation sa aton sini karon nga mga kabombo, no? May mga nagahambal ganing kilala ko tong ginan niya si L03 na apo na ni L98. Tagaharong ni sa aton sini mga kasimanwa. But kidding aside sa aton sini mga kasimanwa, no? Kadamo bala mo sang una faction ining mga kartel, no? Dira iya sa may Mexico, may ara sang sa Jalisco, may ara sa Sinaloa, no? May ara sa Guadalajara, no? Do halos sini banwa kada lugar within Mexico ang may ara sang jefe or boss, no? Pero another former member sang police, no, nga si Juan Miguel Angel, mga biyan, amo ni siya ang ginakabig nga boss of all bosses, no? Sa aton sini karon niya mga kabombo, siya ni ang ginhimo niya, gintipon niyang tanan sini nga mga cartel boss, no? Sa aton sini nga mga kabombo, kag siya ang nagpamuno sang isa iya ka balido unified nga cartel sang bug-o sining Mexico, no? Si Miguel Angel Felix Gallardo sa aton sining mga kasimanwa, siya man ni ang nagpundar sang Guadalajara cartel sang 1980s sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa, kag ginakilala ini siya nga si El Padrino, the Godfather. Siya ni ang ginaresto tuhoy sa kamatayon ni Enrique Kike Camarena nga amo gitong ginumpisahan sang downfall man kag pag-umpisa sa nga pag watak-watak sang kartel dira iya sa bahin karon sang Mexico. Isa sa mga nagsipak sa aton sini nga mga kasimanwa, amo ang nangin cartel boss man, nangin cartel leader sang Sinaloa nga way isang liwan kunti si El Chapo, no? Sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Pero ining si El Chapo sa aton sini nga mga kuturan, ang iya naman sini iya nga pagdako gid, balan mo may access ini siya kag si El Chapo abe kung sano pabla adventurero kag risk taker, no? Ti isang una sa Mexico tuway ito yung ginasapak ya sang mga sang mga Colombian, no? Gisintimos to ya pananawan sa mga Colombian cartel, Colombian drug lord, just like Pablo Escobar, no? Why ito yung ginasapak ini mga Meksikano nga niya sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Kaya mga Meksikano nga ni sa aton sini mga kuturan, why ni ginasapak o galing kay nagrisgo ya si El Chapo, si Joaquin El Chapo Guzman Loera, no? Ni siya, nagrisgo ni siya nga mag-connect sa kay Pablo Escobar sa aton sini nga mga kabumbo
Ti amat-amat nakuha niyang boat ni Pablo, ginsaligan siya nga siya ang ma-distribute to sa bahin sa Mexico. Kag nag-kingpin man niya karon ining si El Chapo Joaquin El Chapo Guzman Luera. Sa aton sini karon niya mga kasimanwa. Nga namin sunar ko si Joaquin El Chapo Guzman. Kabalo bala kamo banwa nga si El Chapo, no? Ini siya ang nadakpan sa tong Pebrero 22 man. No? Pebrero 22 man ini siya nadakpan sa aton sini mga kasimanwa. Ti coincidence bala ini or history repeats itself? February 2022 or February 22, 2014, gin-aristo si Joaquin El Chapo Guzman. Pila ka tuig ang nagligad? 12 anyos ang nagligad. Sa aton sinimakuturan, na-neutralize naman iya ining si El Mencho. And by the way, sa aton sinimakuturan, speaking sa mga kabataan El Chapo, mga kabataan ni El Chapo, priso man, ang bata yan ni El Mencho, tiyang stepson niya, muna subong ang nag-assume sang liderato sang CA or CJNG sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. No? So, ang pamangkot sa kung sino saka karon sa trono sang CJNG, tiyo mo na to si si L03 o kung si L Pion. No, kay ti nangin nangin close rival man sang Jalisco cartel, ang Sinaloa cartel ni El Chapo. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Kanamo pa sang mga nagklinabo diri banwa kay basta gani iya hambal nila, basta gani mayara sang mata pull down nga leader sa isa iya ka cartel, definitely may saka dira, no? Nga magabulos as bag-o sini iya nga leader sang cartel. Magka-problema lang sini banwa kung for example may mga apat ka mga masaligan or more than one nga daw masaligan nga daw amo na sa ideally magabulos sa trono as hefe. No, sa aton sini karon iya nga mga kabombo, ti may ara man ako kaysa sang ginatawag sini iyang nga within sa sina nga cartel, no? Magkaginamo sila, mag-ilinaway sila, no? Sa paghinga mo nga tiini sila banwa, amo iya karon ang magabulos bilang panibag-o sining leader sang isa iya ka cartel. Di mayara sang Tijuana, Juarez, Jalisco, Sinaloa, Guadalajara, no? Damo sang nasambitan sini nga nagkalilain man sini nga cartel or hefe, no? Sa sining underground the world dito ya sa bahin karon sa Mexico. 20 minutos na nakaligad sa takna sininga launa diri sa aton sininga pagapangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sinong ara sa linya ta dira Bombo Chris, available na ang aton sininga mga resource person. Anyway, do lang pa check tanay this time mauna kita sa kay Bombohan na anda sa sining 49th High Level Task Force on ASEAN Economic Integration nga ginhiwat na diri sa syudad sa Iloilo. Formal na nga nagsugod subong adlaw. Bombohan na sa report, please go ahead. Formal lang ginaumpisahan sa mga adlaw ang 49th High-Level Task Force ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Economic Integration sa siyudad ng Iloilo nga magalawig katong Pebrero 27 to 26 Bombo Chama. Sa bahin Madrid sa opening statement ni Yusek Alan Jepti sa Department of Trade and Industry, iadrigin pahayag nga ang pag-host ng Iloilo sa nasambit ng kahiwatan ang mag-ainggan human sa trade investment kay paghatagman sa kagayunan nga makipagsapol man sa mga ASEAN countries kag external partners. Sa kay Jepti, isa man sa pag-itriyahan ang economic services and security kung sa diin na po man nga oportunidad
para sa mga professional at ASEAN service provider sang kanang miyembro man rin sang ASEAN. Ginakabig man ni Jeffy nga ang Iloilo City ang excellent host good tourism destination Bombochang. Kaya isubong man ay isa man sa na-mentionar ni Mayor Iso Tranyas sa iya madring pahayag sa nagigad niya semana regarding madri sa ASEAN meeting division ng Iloilo. Ang isa man sa mga rason amo ang mga awards na nabaton sa syudad, UNESCO City of Creative City of Gastronomy, kag Korean City Tourist Award sa ASEAN nga nabaton man sa Iloilo City. Isa man ini sa mga oportunidad man subong sa syudad nga masapasan yung pagdiri ang economic trade and mismo man sa mga negosyo diri sa syudad sa Iloilo ang pinakuha ni nga bulig nga knowing nga may ara sa mga representatives from 11 countries of ASEAN diri man sa mga syudad sa Iloilo. At sa bahin sang sa security and peace and security man sa bahin diri syudad sa Iloilo. At mga rin nalapot ang bahin man sa Iloilo City Police Office, si Prince Robert Parilla, ang City Director ng Consuliin man. Mga rodaan niya sang 1,707 ka mga security personnel ang dispatch during the send-off ceremony man kag blessing sang tropa nga conduct last time sa Police Region Office 6 para sa ining 49th meeting of the High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration. Kagod sa diin magkatama na subong sa mga dalanon nga may mga naka-assign nga mga grupo man o kon police desk abing sa bahin man sa ining ilang site sa grupo kon SPG ASEAN sa Police Regional Office 6. Sa bahin mismo sa venue, magkatanaton nga may ara isang police expense desk sa pads nila kag mismo man sa kilid sini ang bahin naman sa DSWD kasi Civil Defense of Australian Visayas nga ako sabihin ang ining SPG ginakabutan man sa ilang pang mga uniform personnel kag emergency responder if ever did man pre-palayo ng mga matabo man nga ASEAN related incidents sa may syudad sang Iloilo. And subong man as of this time wala man sang na-record diri nga mga ASEAN related incident si Iloilo City Police Office, but then ang iyalang rin nga ginapalaportan ni Colonel Wilbert Parilla nga ang intindihon ng anay sang mga tumuluyo kag mga nagagamit man sa mga dalanon when it comes sa may ara sang mga nag-aagi sa time nga may ara sang pagwa na sang mga ASEAN members kay may ara man sang mga dinner nga pagayunon sa mga heritage houses right after the meeting and even naman yung mga tourist properties sa Iloilo nga masarang mapadulungan nila. Basta nagapasalig man diri ang ICPO with the safety and peace and security man sang bahin man sing mga representative of ASEAN countries diri man sa mga Iloilo para sa 47th nga meeting madiri sa may syudad sa Iloilo kan 49th High-Level Task Force Economic Integration diri man sa mga syudad sa Iloilo Bombochang. Ito ba nato naman yung pahayag and Colonel Robert Parilla. So far, no, wala naman tayong binago because what we have deployed is the same deployment natin from the start, even before the arrival of the ASEAN delegates. So, nakalatag na kasi yan even before pa. Sir, nakikita po natin sa mga daan, meron po tayong mga teams no na naka-assign for security. Hanggang kailan po ito, sir? And every night po, meron po rin po bang security dyan sa mga daan natin, sir? Meron 24 hours yung natin deployment natin until such time na makaalis na lahat ng delegates. Okay. Yung security po natin, sir, is from Iloilo International Airport pa po, sir? Yes. Hanggang sa venues and tourist destinations natin dito sa Iloilo. Sir, ano po yung mga ginagawa natin sa area po ng Mega World since po doon po yung venue and main meeting po ng ASEAN? Meron po bang mga frisking or chine-check po natin ba yung mga sasakyan na pumupunta doon sa may venue, sir? Yung sa yung sa venues, yung kapag pumapasok ka sa within the venue, within the specific venue, mayroon tayong frisking at saka nag-additional tayo ng mga security measures. Okay. So with that, sir, as of this time po, sir, since nakarating naman po yung mga ASEAN members doon sa may venue, anong pong mga na-record natin, sir, so far? Ano ang?
may mga na-record na po ba tayo, sir, na incident or So far, no, wala naman. No? Wala man tayong na-record ng mga untoward incidents. Okay. So, with this, sir, ano po yung mga paalala naman natin po, sir, sa publiko since na-cancel po yung mga klase but then hindi naman po so far, hindi naman po yung masikip yung mga daanan for the visitors and also, sir, meron po silang mga dinner later probably sa mga labas po or heritage houses. Ano po yung mga mapa-assure po ng ICPO yung security nila? Again, no, we would like to ask the cooperation and understanding sa public na may kung halimbawa mayroon mga medyo ma-traffic because o sa mga adjustment na ginagawa natin, and this is because we did it para sa kaayusan at sa maipakita din natin sa international community na how disciplined we are and how secure we are here in Iloilo in securing international events like this Asian Summit. Na batianan ng insahayag ni Iloilo City Police Office Director, Police Colonel Wilbert Parilla, Bombacham. Alright, so muni kanisa na siling na naton very limited and we understand kung nga daw limited gid ang mga information bangod ngati for security purposes, but just the same sa aton sini nga mga kabumbo hibalon man nato na kung kiti sang gina-anticipate pa lang nasambitan sini karon iyang high level task force meeting grabe may benepisyo kuno diri ang syudad kag probinsya man sa Iloilo kag ginapasalamatan gikan isang aton sini nga mga opisyales man ang pagpili sa syudad sa Iloilo nga mangin host, but ang pamangkot hasta lang bala kita wakal-wakal nga may benepisyo kinanong imam la matuntod sini nga benepisyo sinadri naton for now sabahin sa aton sini polisan may assurance sang pagpasiguro sang seguridad sa mga delegado kag sa kung ano pang mga venues nga padulungan sini nila although may yara but hindi gid pwede publicize or shall I say ma-divulge sa aton sini karon nga mga kultura na bobuhana. Yes, tama agad ina Bombacham stricto gid no ang bahin man diri sa members although sa part kani isa nga mga media sa ining opening program no sa mga adlaw sa ginasangaga stricto gid diri limited time lang ang pagsulod diri sa venue mismo pag photo op man diri sa mga delegates and gipili lang actually man diri ang makasulod and limitado may ara na sa mga frisking bahin man sa communications office man sa Giningasian and overall no nga pagwantay man diri sa venue diri man sa distrito sa Mandurriao. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa sa imo sini iyang follow-up report. May kantanan sa sining ASEAN meeting sa karon. So muna magluwas iya ngati una sini gin criticize kag nagpalabot sa pagkadismaya ang National Union of Students in the Philippines. Why is it nga 3 days ginang cancellation of classes para disruption lang ini sa learning sa aton sini iya karon nga mga estudyante no sa aton sini mga kabombo hilabi pa ngati gin all level nga daan nga deklarasyon sandigman sa rekomendasyon sa Iloilo City Police Office of which nga gin-approve ni Mayor Inday Raiza Treñas. Sa aton man sini karon iya nga mga kabombo sa karon ang information is that maumpisa na kag ang assurance nga safe ang mga delegado sa pagpasiguro man sa Iloilo City Police Office Director kag may ara makita sa police deployment or law enforcement deployment diri sa bahin sa palibot sa syudad sa Iloilo. Now, sa aton sinima kasi manwa hibalunta anong benepisyo ano may ara gid man bala sa benepisyo ang syudad kag probinsya sa Iloilo. No? Kay it's not enough nga hambalan lang kita sang mga mahamot kag mga matapis nga tinaga nga amo sini mangin impact niya
amo sini ang mangin resulta niya, magatugas ang dugang employment, makapahulag sa ekonomiya, so on and so forth. Pero anong imamalang punto sa aton sini nga mga kasimanwa? May ara ginman bala sang mabatyagan nga benepisyo ang syudad kag probinsya sa Iloilo sa paghiwat sang high-level task force on ASEAN Economic Integration meeting diri iya sa syudad sang Iloilo. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, hibaloon tayo na, i-check naton this time ang rejoin the report naman ni Bombo Pauline Piliora. Kag subong man sa aton sini magkasimanwa, information sini naton, gindagdagan sang warrant of arrest. Ang head sang pikaw sang Kapitolyo, si Mr. Nerio Lujan sang warrant of arrest sa sining cyber libel do 2 counts. Ining warrant nag-ugat sa kaso man nga gina-file ni former Iloilo City Mayor Jerry Treñas batok sa kay Mr. Nerio Lujan. But as of the latest, ang information nga nabaton sila diri naton sa ligman sa aton sila nga pagpangusisa kay we've been trying maka-reach out man sa kay Mr. Lujan. Ang nakita lang naton is that ang comment niya, direkta nga comment sa social media page man ni former Mayor Jerry Treñas, nga ti naka-bail na siya kuno. Anyway, mga balita nagikan sa Kapitolyo with Bombo Pauline Piliora. Bombo Pao, sa report, please go ahead. Una kita diri Bambad Sham sa nagapadayon nga ASEAN meeting diri sa bahin man sa syudad sa Iloilo. Kung sa diin ang naging resulta or initially diri na sa pagbukas man subong adlaw base diri no sa opening statement bandari ni DTI Undersecretary Attorney Alan Japti no nga ginatanaw diri nga dako ang mabenepisyo man sa syudad kag probinsya sa Iloilo sa ginapatigayon karon nga ika-49 diri nga high level task force on ASEAN of Southeast Asia Nation o kon ASEAN Economic Integration. Bumasham no diri kay Japti Undersecretary sa DTI ang Iloilo no ang naga-entertain nga daan sang mga delegado kag posible mga investors no diri sa aton man kag naghatag man diri sang opportunity hindi lamang sa stakeholders kundi mga professionals so madamo sang mga job opportunities man diri sa aton and pinaagi sa ni nga pag sinapol Bambot siya mahimo nga ma-establishar kag mapabakod diri ang koneksyon sang Iloilo sa mga katapo man sang ASEAN kag sa mga pungsod sa gwa diri sang rehiyon kag iniman ang palaagyan kuno no suno diri kay DTI Undersecretary Japti nga mapresentar ang turismo kag local nga mga produkto sa Western Visayas sa mas malapad nga merkado Bamacham. So ini lamang kay gina-consider do promising kuno ang Iloilo. So it's an opportunity for us nga ma-introduce ang Iloilo sa ASEAN kag ma-introduce ang ASEAN sa Iloilo Bamacham. Ang ining aktibidad ang magatutok hindi lamang sa sa aton diri sa ekonomiya but hindi lamang no magatutok diri sa pag-import kag pag-export diri sa produkto kag serbisyo kundi istoryahan man ining digital economy. Isa ini man ka ket nagamoderno madring aton nga tiyempo isa ini ka global network sang economic activities, transaction, kag interaction, kag ginapadalagan ang digital technologies pareho sa internet kag artificial intelligence. Pabati bala daton ang nanging pahayag sa pagbukas diri sa ASEAN meeting sa bahin diri sa Iloilo City with Attorney Alan Japti, ang Undersecretary sa Department of Trade and Industry. I think that we should always remember when we talk about ASEAN engagement, we are not just limited to export and import of goods. We talk about a lot of rules, regulations, and economic policies that touches on trade, services, and investment. So to be more specific, under our chairship right now, we have set of priority economic deliverables. And one good policy that I can highlight is that we are pushing for a strong regime on digital economy.
And what's the value of that? The value of having a digital economy framework agreement for the Philippines and ASEAN is that it will make our region, particularly the Philippines, a hub for IT, BPM services. So yung mga call center na yan, other mga data centers, will be attracted to locate here because we have strong rules and so in the process that gives opportunity. So I noticed in this area, may mga BPOs na established, that is highly welcome for them because if there is a digital economy framework agreement, then they will be attractive to set up more investments in the country and the province, provide opportunities for our professionals. And of course, you have the facility of the English language, very important. We also have priorities in pushing more free trade agreements. So we intend to talk about working relationship or stronger economic relationship with Canada. So isa yan sa mga PED namin. So we hope to conclude the ASEAN-Canada Free Trade Agreement this year. That will add also another market for our exporters. Because here in Iloilo, we know that we have been benefiting a lot from this trade agreement. So for one, I understand you have been exporting herbal tea. Of course, in the region, particularly in my province, from Aklan, we have been exporting also piña products, nito products, prakan products, of course, sugar, in the region. So we export them in various countries. So all these arrangements, all these policies are very beneficial. And in today's meeting, the high-level task force on economic integration is tasked to basically provide guidance, how to move forward in our economic integration agenda, how to further enhance our arrangement, and also talk about how to address current challenges right now. Kaya meron din po kami ASEAN Roundtable discussion on economic security. Philippines, one of the promising provinces that can showcase the excellent hosting of the country, and of course, as I mentioned, one good province to entertain also investors and provide opportunities for our stakeholders and professionals. Si DTI Undersecretary Attorney Alan Japti Bombacham sa pagbukas diri sa ASEAN meeting o kon ining high-level task force on ASEAN economic integration diri man sa bahin sang Iloilo City. So ining man ang magalawig sang tubtob sa Pebrero 27 kag ini ang ginatambungan o kon ginatambungan sang senior ASEAN economic officials Bombacham. All right. Sa piyak nga bahin, subong yun. Pero again, among bupaw, antes kita mag-saylo sa piyak nga balita, may concrete benefit bala nga siguro kung hindi man siniya matuigan, most probably basi months after this meeting may mabatyagan ang mga taga-syudad ka probinsya sa Iloilo nga benepisyo of hosting or pagpatigayon sa nasambitan sa meeting diri sa bayan sa syudad sa Iloilo. As to urgent, Bombacham, bangod man kay may nagkalain-lain at diredaan nga mga senior officials ang nagpadulong diri. So, plus point na ina siya nga ma-promote diri ang syudad kaga probinsya sa Iloilo in terms of, hindi lang in terms of tourism, at the same time in terms man diri sa mga produkto naton. And isa naman diri is, kati nakita ko nila ang setting bala kung diin ginapatigayon ining ASEAN meeting dito sa bayan sa Mandurriao kung sa diin madamo sa mga high-rise buildings, madamo sa mga BPO companies, which is amuna ang luyag bandiri nga fokusan. So one thing is for sure nga ma-promote man diri ang Iloilo City and at the same time mapresenta man diri ang ASEAN hindi lamang sa mga pungsod nga members ng ASEAN kundi sa mga katupad man diri nga rehiyon for more job opportunities man diri sa aton sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo, Bombacham. All right. Sa piyak nga bahin nagpagwa diri sang arrest warrant ang RTC o kon ang Regional Trial Court Branch 38 diri sa bahin sa Iloilo City batok diri kay Iloilo Provincial Pikaw Head o kon Public Information and Community Affairs Head Jose Nerio Kahilig Duman o kon kilala diri naton nga Nerio Luhan sa iya man diri nga Facebook page batok or bangod diri sa reklamo man diri nga cyber libel. So 2 counts ina siya
Bombo Cham, and may kaangtanan ini siya sa revised penal code, and ang bail dire is 48,000 pesos, which is 2 counts. So bali kung sumahon do around 96,000 pesos ini siya. So dated ini siya February 24, 2026, kag based man diri sang pagpamangkot naton, wala diri sa opisina no si Mr. Nereo Luhan sa iya man diri nga opisina sa Iloilo Provincial Capital, and ginaangan nga naton kag ginakontani nga makuhaan man diri sang statement. Pero as per information base ari ini siya sa bahin sa Hall of Justice for the process man diri abi Bombo Cham. Pero gilayon man nga nagpagwa diri sang statement si former Mayor Jerry Treñas kung sa diin gipabutyag niya nga ang tanan nga kritisismo kuno sang siya ang leader pa diri sa syudad man sa Iloilo na dangtan or na kumbaga nakaapid na bilang leader diri man sa syudad sa Iloilo, o galing do hindi niya inok kuno man mapalampas kag hindi man ni out of revenge or vengeance, kundi ang ginasiling diri nga out of prinsipyo or principle diri niya Bombo Cham. So dapat naga-align man ang do kumbaga dapat ara man bala insakto man diri ang paggamit man diri sa freedom of speech. Pag-post dito ni former Mayor Jerry Treñas, nag-comment madayon si Mr. Nereo Luhan nga naka-bail na ko Jer hehehe. Bombo Cham. Amo na ang comment ni Mr. Luhan sa kay former Mayor Treñas, nakabail na ko Jer. Hehehe. Bati-bati na ton Bombo Cham dito sa Kapitolyo mo doon naka-bail siya, pero basi ari pa ni siya sa Hall of Justice. Iti hindi man ini dasig na ti makadtong alanto kag maano, pero madugay pa man ining proseso, but then amo ni ang ginahulat-hulat man naton actually nga makuhaan man diri sang statement or kung basi mapagwa man diri sang statement Luhan sa iya nga Facebook, pero so far wala pa lang ini. But upon nga pag-post diri ni former Mayor Jerry Treñas, nagkomento man ini siya, mas diri nga tina-acknowledge na diri niya Bombo Cham. Pero just like any other nga may warrant of arrest sang cyber libel, just like for instance ang Ilonggo fashion designer nga i-declare ganiya sa number 1 wanted person di ba? Kagagin dakop gid. Say man ang mga senaryo nga natabo sa kay Mr. Luhan. Any information dira sa Kapitolyo, Bombo Pauline? So far wala pa abi sang kaklaruhan diri Bombo Cham, but then ato siya kuno sa Hall of Justice ginapapalo pamangkot man naton gani kay galing iban nagdungan abi siya bangod ang mga staff man diri sa Picao is liaison man diri bala sa ASEAN ato man to sigog sa ASEAN. So tutong iba nila nga kaupdanan, but as per information ari ini siya sa Hall of Justice kung napusasan siya amo na ang ibaloon naton Bombo Cham. All right. Try man kita nga mag-reach out no, particularly sa kay Ma'am Joy, of which siya asanto ang nag-act as the spokesperson of former Mayor Jerry Treñas and naging spokesperson man sa karon ni Mayor Inday Raisa Treñas. But siguro ang post ni former Mayor Jerry Treñas, basahon ko na lang ang recent warrant of arrest issued by the Regional Trial Court against Jose Nereo Cahilig Luhan, Head of Public Information and Community Affairs Office of the Iloilo Provincial Government for 2 counts of cyber libel stems from the very complaint that I personally filed against him. These actions was not taken lightly. It was undertaken after careful consideration and full faith in our legal system. This is not about personal vengeance. It is about principle. It is about drawing the line between criticism and character assassination. As a lawyer and as someone who has devoted decades of my life to public service, I have always believed that justice is the foundation of a civilized society. Laws exist not to silence people but to protect truth, dignity, and fairness. I have spent many years serving our people with all the scrutiny, criticism, and even harsh words that come with leadership. I have accepted those as parts of democracy, but freedom of speech, while sacred, is not absolute. It was never meant to be a license to lie, to malign,
or to deliberately destroy a person's name built over a lifetime of service. As I return to private life and to the legal profession, I do so with the same conviction I have always held, that justice must prevail and that truth must be defended not only for myself but for anyone who becomes or becomes a victim of abuse disguised as free of speech or as free speech. Let this moment remind us all that democracy thrives on responsible expression. Rights come with duties. Freedom carries accountability. And in the end, justice will always have its day. No? Amo ning post ni former Mayor Jerry Trenia sa sining social media account. Kag dito taman ini nakita kagay na ang reply mismo sang account man ni Mr. Neryuluhan nga naka... Ano nga nito balya? Naka-bail na ko, Jer. Hehehe. Punte. Grabe, no? Anyway, so far, wala makita sa information, but siguro, we will try reach out sa iban sini iya nga mga posible makahatag man sa dugang nga informasyon regarding sini Bombo Pauline. So far Bombo Champ, na may story diri si Mr. Neryo Luhan daw nagasunod ini sa pick up sang PNP ICPO Bombo Champ. But anyway, pick up sang PNP? Ara dagin send naton Bombo Champ sa aton nga ano. Okay. So ano ginaresto gid siya? Ginpusasan gid siya? Nag-aara siya gasunod may get salakyan. Ag-ara siya ning ga-drive or ara siya sa backseat? Is kung POV niya ni Bombo Champ, ara siya sa backseat eh. Okay. So tas gasunod. Gasunod sa pick up sang ICPO. So ginasundan yung ICPO. Patrol. All right. On the other hand, Bombo Champ, idalon na lang man naton diri sa bahin sa Iloilo Provincial Capital nagasugod na diri ang protesta or hublag protesta man diri kadungan sa ika-40 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution kung sa in assembly time diri sa bahin sa nga Kapitolyo 12:30 PM ini siya. So nagsugod na actually halin pa kagina may musika nga nagpatukar, may nagahambal, and 2 PM mamarcha ini sila padulong diri sa bahin sang St. Clement's Church para diri sa Novena kaya ano subong ng Miyerkules nga adlaw. At the same time may procession padulong diri sa Haro Cathedral, may misa ina siya. So ang notable stops diri is Iloilo Provincial Capitol, ang Forbes Bridge along Bonifacio Drive, kag ang La Paz, kag ang Haro Plaza, Bombo Champ. So bali ang last stop nila is Haro Plaza? Yes. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitidio Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Pagbalik nato na banwa, no? Basi kung maka-check kita situational report na with the Bombo Krill Miliasa dito sa may Capitol grounds, no? Kag ang istorya balaan ni sa bahin karon iya sang Mexico, no? Tuman ka lawig sa aton sini nga mga kauturan. But sa tagsa ka mga makabig naton cartel leader, 100% ini sila ang may direkta nga ties sa mga matag-as man nga opisyales sang Mexico, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Just like El Chapo, no? May close ties siya sa isa sa pinakamataas nga opisyal sa bahin sang Mexican government, ang former Secretary of Public Security, no? Kung sa diin ti ginbuligan niya ini, pinaagi iya sa paghatag man sa kay gayunan nga maka widen sang operation niya si El Chapo the time sa aton sini nga mga kabombo. In return, ginabuligan, gina-finance ni El Chapo para nga magsaka siya kay nagahandom siya sadto nga mangin presidente man mo sa nga Mexico. Tikon may amo sini sa tiyempo ni El Chapo, no? Subong sa tiyempo ni El Mencho, may ara man ayhan
no? Nga close tie abi or relationship mambal naton you scratch my back, I'll scratch your back. Si Elmencho sa kung sino man dira nga mga mataas nga opisyal sang Mexican government. Kay si Elmencho sa karon siya ang ginakabig nga most powerful cartel sa Mexico. Sa aton sini karon niya nga mga kulturan. Anyway, balikan ta dugang paggisir may impormasyon kag mga balita sa aton man sini paray nga pagpalayag sa bumuanay sa unto. Pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practitioner, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Plazuela de Iloilo. Billboard of activities for February 22 to 28, 2026. Songs that are largely from the past millennium will once again rule the Plaza Mayor kaupo ng Retro Band sa Pebrero 28, Sabado, sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo.
Sa March 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakalikan sa takna sining launa. Standby, check naton si Bombo Krill Milyasa. Latest sining mga sitwasyon diraya sa may Capitol Grounds sa pagpatigayon man sinisang saulog no sa ika-40 anyo sini iyang anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Kag may ara man sang marcha diri nagkalain-lain man sining grupo sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Bombo Krill sa report, please go ahead. Kumasang nagapadayon sa bunga sa official capital ang ginahiwat na rally na tambungan ino sa mga pamatanon kag iban diri nga mga grupo para sa mga mangunguma, mga driver at kada ibang pang mga sektor nga tiang pareho lang ang ilaman sa diri no kag ini kaduman man sa ika-40 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution kag diri sa Capitol diri nag-umpisa ang ilang aktibidad ang rally kag after sini mga alas 3 no kung matapos man ilang programa nga ginahiwat kay diri ba matapos sa mga representante sa naglain-lain na grupo ang ginahatagan sang salsa para ihambal man or ipabutyag ang ilang mga kausa diri kasi nang gina-host or ang host diri sa sabit nga rally among si Anay Kabataan Party List Representative Raul Manuel. So matapos iniilang nga programa nga ginahiwat sa Capitol mag-adrito rin sila sa St. Clement, maghahapit lang dito sila hasta nga magamatsa no padulong naman sa Harong Casa at sa Harong Katedral kay may dito may sa kahiwato na nga isa kamisa. So halin diri sa Capitol karon once matapos siya mamarcha ang mga railista naton o pakadto dito sa Harong Katedral kasi ang pareho ang ilang ginasindihan mo ang impeachment ni Vice President Sara Duterte kag ang umano ang resignation ni President Bongbong Marcos Jr. kag ginakaya niya sila nga tapos lukton kag pasapton ang presidente kag vice alcalde kag ang ilang mandireno nga ginang kay makita natin dire ang matamo sa mga nagpadulong man kasi mahambal natin mabuchak na wala pa man sarado diri no ang dalanon guys since nagapad pabalik pa man ang sakyan pero may wala natin nga as of 3 p.m. no karon sa hapon temporary close sanay ining dalan once mag-start na magmatsa ang aton nga mga railista pakadto sa Harong Katedral Diri nagapadayon Bombo Krill? Basi kung maka-ulo-idong-idong ka dira sa nagasinggitan la. Ano niya nga may mga gakapot sang box diri kag nagataya sa mga nagalabay nga public utility jeep. Dala pa din sa protesta. Nga naka-color ko masyam na may box. Nagapanupot sa mga part na sa programa. Sulit. Bamot sa ang nagasulisit or nagapanupot diri nga isa ka lalaki sa mga driver diri nga nag-aager mga motorista nagasulisit ko na ina siya bombot jump kag isa ini siya ka driver so part ini siya sa grupo sa mga driver diri no nga nagpadulong man sa rally kag nagapangayo ini siya sa sulisit
sa nagaagi nga mga motorista diri sa Maetubang sang Kapitubang sang. Alright, sige. Anyway, update lang later on, Bombo Krill, kung magkapadulong na sa St. Clements and padulong na karon sa may Haro Plaza ang aton sini mga kuturan. Yes, Mama Jo. Dugang nga update pagbantayan lang nga kay mag-standby man kita diri kaga mahatag na kita sang dugang nga mga impormasyon na direct sa Capitol Provincial Capitol Provincial Miliazan Bombo Radio Philippines, the number 1 in the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kinda Bombo Krill Miliasa sa imo siniiyang balita. No, sa aton sini nga mga kabombo. Oo. Antes kita magtakop idugang ko lang no ngati ining si El Mencho motob lang balko gina may connection ayan ini siya sa gobyerno granting ngati ginakabig ini siya pinaka powerful sining drug cartel boss sa bugo sini iyang Mexico. Pwede na siya matupad sa kay El Chapo, sa kay Joaquin El Chapo Guzman kag sa Colombian drug cartel bossman nga si Pablo Escobar. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo si si El Mencho sa aton sini nga mga kabombo si JNG, no? So siya ang Cartel de Jalisco Nueva Generación boss, no? Muna CJNG. No, si El Chapo naman siya ni ang boss ang Cartel de Sinaloa. Nga kung sa din sa pagkadakop niya, pagkaristo niya, gibuslan siya sa iya nga bata, nga si Ovidio Guzman Lopez, 2016, 2013. No? Tapos, ginbuslan sa napriso si Ovidio, ginbuslan ni Esmael El Mayo Zambada. Dugay-dugay man ka madakpan si El Mayo. Tapos, ginbuslan naman sang utod sa aton sini nga mga kabumbo ni El Chapo ay hinablo siya bali si Jesus Alfredo Guzman Salazar, no? Si Joaquin Guzman Lopez kag si Ivan Archibaldo Guzman Salazar. Kung sano pa may ara man sa pagpaindis-indis sanay sa aton sini nga mga kabumbo kay ang information ganin naton nga i-take over sang Cartel de Sinaloa ang Cartel Jalisco or ang Jalisco area sa Mexico sa aton sini nga mga kabumbo sang pagkapatay ni El Mencho ugaling itinagwa naman subong si L03 or El Pion, no? Sa aton sini mga kasimanwa nga amo ang nag-take over na sa Cartel de Jalisco Nueva Generación. Kung ang kilala ko pa Tita Reds kag ginambalya si L03, apo ina ni L98. Pampagod vibes lang ni aton niya. Anyway, sa aton sini nga mga kulturan bantayan kay sama ni sa dako sini garon nga hitabo kag bagay sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Ang nagaklinabo dito iya sa luwasang pungsod kay hindi man lipod sa ibalo naton sa aton sini mga kulturan may mga Pinoy man dito iya sa Mexico. Pila ka mga nagapanguna man nga services dito ang gin-cancel, gin-pauntat bangod sa sining attack sa itong February. Hindi man sining attack. Operation, ng Mexican military operation, nga kung saan napatay diri ining si El Mencho sa February 22. Iban sini balita kag impormasyon ninyo bantayan sa balay nga pagpalayag sa Bomboanay or Bombo Radio Iloilo sa aton man sining mga kutunan. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini mo lagi mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hoverga, bilin sa imo, sang mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo!
kulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno. Ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato? Ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radyo bilang dalampan sang banwa. Ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan. Ipabombo! Ipabombo! Dili lamang sa number 1, the most trusted source of news and information. Bombo Radyo Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kung makakinot sang tubig, kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for February 22 to 28, 2026. Songs that are largely from the past millennium will once again rule the Plaza Mayor kaupo ng retro band sa Pebrero 28, Sabado, sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition. Sa niya pala tuntunan kahapon lamang program, the 25th of February 2026. Ano mayong balita da? Ang maayo nga balita, ako makashare ka mo sa inyong makasaysayan. Hulaton ko gidin na. Nagahinga po sa mga inadlaw sa Pebrero, pero ang mga love stories, pwede gid nga matagaan sang tiyempo. So palihog, i-email na ang inyong mga istorya sang pagigugma sa Bombo _Iloilo at bomboradio.info or sulaton ang mga ini nga kasaysayan and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kainas ang kaagahon sa nabugtaw kita, grabe ang bubo sang ulan. Pero subong nagatagiti ang init. Ano gid pala? Basi tonight, no, mag-aulan naman. Sige lang, nami gani para hamuok ang aton nga tulog. 13 minutes after 2 o'clock, here's our song para sa inyo tanan from Kija Velez. Okay na tayo. Good afternoon. Welcome sa KLP. Pinapayuhan ang sarili na kaya ko pa lahat pwede pa magagandang alaala gustong balikan patuloy umaasa baka sakaling kayanin pa ngunit tadhana na ang nagsasabing tayo'y may katapusan. Di dapat ipagpilit ang puso nating ayaw na. Tama na, alam kong sawa ka na. Kung wala na talaga sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana sa susunod nating pagtatakbo. Okay na tayo, di magsisisi, bukas pala tatanggapin tayo'y magsilbing aral kahit papano ay nagmahal sa ating tatahakin na landas paghanap ng bagong mahal mga mali di
tayo. Kung wala na, sana'y okay na tayo. Pakiusap, sana'y okay na tayo. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad. Kung wala na talaga, hiling ko, puso mo'y tuluyan ng magpatawad. Mga puso ay malayan na sa sakit at rehas na dulot ng baling tadhana. Sa susunod nating pagtatakbo, sa susunod nating pagtatakbo, sa susunod nating pagtatakbo. Okay na tayo. Okay na tayo. Sa susunod nating pagtatagpo, okay na tayo. Keisha Velez, okay For na those tayo. who want to Sige, so okay na ta. Ma-start na ta basa sa mga kasaysayan natin today. Nagpanguna diri ang sulat ni Nanay Del Sanzaraga, her 51st letter diri sa KLP. My dearest Inday Regine. Sa tanan nga mga KLP classmates, sa mga Bumble staff, mga avid listeners, pleasant afternoon sa inyo tanan. Ida Reg, I am more than surprised sang si Tata, ang akon nga daughter sa Canada, nagpadala sa akon sa mga pictures about sang ilang vacation trip to Miami, Mexico, and Bahamas. Ay, sosyal. I'm excited to browse their pictures, especially ang cruise ship, having a length o kung kalabaon of 1 block with 18 decks. Wow! My, how tall! Sa Miami ini, and we did check in the hotel. In the Reg, all things were placed on the floor and canine dogs smell it. We got several inspections until we reached the deck. Regarding sa transportation, nagtawag kami taxi o kon big cars. And this taxi, pang-ambassador ang kadako. Tanan nga sa lakyan, private. About sa pagkaon, mahal pagkaon sa hotel sa Miami. Isa ka hamburger costs $29 US dollars. We've got so many inspections until nga nakalabot kami sa deck. Sa 16th floor, ang tanan nga pagkaon were served in buffet style. Sa 17th floor, may swimming pool kag may roller coaster. About sa food, buffet liwat. In the Reg, I love to eat ice cream, unlimited. I remembered nanay. Abaw, kung ari si nanay dear, she'll love this much. Just select the food you like to eat, drink, eat. My, I don't like this kind of life. Everything you want, you get. You have it. Oh my. Other countries starved. Ginagutom. Hindi na makakaon kay wala kaunon. Diri sa cruise ship, ay hala, pinagusto lang. In the evening, nag-enjoy gid ako because I saw ballet dancers, versatile dancers. Nighttime, fine dining. Ang iban, naga-suksukid gown, coat and tie. Kamiya, wore formal dresses. In the Reg, at last, gintuyo ako and we went to sleep. Ang amon nga room had its own washroom and yes, it has its own vault
for your valuables. In the Reg, on the second day sang amon nga stay, I felt lonely. What a world, I said. I'm here to enjoy, but this is too much. Samtang ang iba nga mga pungsod could no longer eat. And here, tamasa. It's too much waste of food. Gabalik-balik gid inday Reg sa pensar ko. One time, I went out to stroll on the seashore. Oh my, I saw in the Reg nude girls, only half body, upper part. Yes, they're comfortable of their situation. They're used to that. I looked for stones and found nothing, only white sand. Nagbalik ako sa cruise ship. It's time for us to go. We passed by Bermuda Triangle, Caribbean Beach. Namilidpid lang kami in the Reg in Long Beach, Miami. Ang weather daw sa Pilipinas lang. Oh yes, Inday, I always take along with me ang akong ID. And here comes my best in life. All the perfumes I love. Present your ID to buy as many as long as you have money. So, I chose only 2. In the Reg, while leaving the cruise ship, I prayed to our Lord Almighty and Mama Mary, thanking them of the graces na ginhatag sa amon, especially sharing of what you have, for sharing is happiness. Always remember, leave some for Virginia. Tata, thank you so much for taking pain in writing. I love you, Tata. Nanay Del. Dedications in the Reg, please, and thanks a lot. Hari naman. Lola Amparing, sa iyang mga nieces, Inday Cynthia, Inday Eve, and all of us. Mamia of Bingawan, hope we see each other again. Miss G, long time no here. How are you, ma'am? Engaged na si Miss G. Nanay Del. Lolo Dencio, how are you? Hope you're in good hands. Okay, good si Lolo Densa. Lolo Abraham, crying mother, in Bis, ang Iloilo Province, student mom sa Lambunaw, Ningne, and Toto Rico. Kag sa tanan-tanan gid nga mga classmates ko, I love all of you. I'm so sorry, Inday. Tingbon ko lang dedicate. Thanks so much. Sa tanan ng mga cousins ko sa Banate, sa Nulucena, tanan ng mga pariente ko sa Manit, Pasig, si Merla, Totimot, and children. Mga palangga ako sa San Salvador, Banate, I love you. And to all the teachers sa Zaraga, all catechists sa Zaraga, and Dawi Sur, Sirwe family. And to dearest Tita Bing, bisang laki tayo cruise ship, basta healthy lang, no? Tanan nga kabataan ko mga apos, I love you all. Kay Nanay Pop and family, his birthday was last February 13, Friday the 13th. So happy belated birthday, Noy. And to Inday Heidi and family, God bless. Sa kay Tita Vlogs, dearest ni Olive, ni Aida Vidad, I love all of you. So palangga ako kamutanan. Thank you so much, Hidden the Reg. More power to your program. And God bless you and your family. From Nanay Del sa Zaraga. So, nag-cruise ship tour si Tata, nga bata ni Nanay Del. Tapos, kin-share lang diri sa aton. Ni Nanay Del, agad pang share man sa iya, sang iya anak nga si Tata. Kanami, no? Imagine, 18 decks? Usually, mugin man ang mga cruise ships, eh. And then, syempre, ang pagkaon, wah, buffet style tanan. I'm sure, ang bayad. Hindi man lango-lango. But anyway, sa mga nagasupot-supot, dira, why not? Diba? Tumalagsahon lang, laka lang gid. Nga amo sining, nga makalagaw-lagaw ka, maka-holidays, and then you can afford ang luyag mga kaduan, ang luyag mga lagawan. So what do they say? Life is so short. So enjoy. Salamat gid sa imo, Nanay Del. Bodo ka kilometric na gid sa mga greetings mo, Nanay Del. Anyway, alas 2:25 ang aton nga oras para yununta ang pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan. Diri sa kahapon lamang program, may gin-request diri nga pagbabasahon naton for today, February 25. Sa pagpunabalik sa kahapon lamang program. Sa dalan, yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots.
I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable Ang duyagman niya i-share sa aton ni Mr. Survivor sa Southern Iloilo. Dear Tita Regine. Good afternoon sa imo Tita Red. Siya subong man sa tanan nga mga listeners kag viewers ng imong programa. Hello sa tanan nga mga KLP lovers. Kumusta na kamuda? Kabay nga yara lang permi kita tanan sa maayo nga kahimtangan. Mag-relax lang kita sa tion sang kahaponanon samtang nga nagapamati sa programa ni Tita Regine. Kay Lolo Dencio, do permi na lang problema sa ikayang lawas ang akong nga nabatian sa imo nga mga sulat. Pero bisan paano, nagadayaw gid ako sa imo. Bangon nga sa pihak sang imo mabudlay nga sitwasyon, apang sa gihapon, mahimo mo pa kami nga mapayuhom kag mapakadlaw. Anon ta, kay amo taton ka dya. Pakabakod lang loa. Way kita ti sarang nga mahimo, kundi amo nga pilion sa gihapon nga magbato, kag magpadayon, sa pihak sang aton mabudlay nga sitwasyon. Pamensaron ta lang lo, nga hindi lang kita nag-iisahanon nga nagaantos. Kay may mas masobra pagani ang ginaantos kay ang mga ginaagihan sang iban, dulot sang ilatag sa ka mga balatian. Isa kagid gani sa mga nangin inspirasyon ko lo. Madamon kita nga nag-iinantos, pero ina lang galing, lain-lain lang ang level kag mga medical conditions. So magpangamuyo, kag magpasalamat gid kita permi sa aton mahal nga Ginoo. Nga kung tani, mag-aayo pa kita, kag tagaan pa gid niya kita sa malawig nga kabuhi. And also, kay multiple stroke survivor, nabatian ko gid ang pagbasa mo sa iya nga first letter, tita, kag mo man ang pag-interview mo sa iya. Bisan matuod nga masubo man ang iya kasaysayan, pero sa gihapon, kanami pamatian. Bangod nga napunan gid ini sang inspirasyon kag paglaom. Natandog gid ang akong tagipusoon sa iya nga story, Tita Reg. Nabatyagan ko gid kung ano kasakit ang iya nga mga inagihan sa kabuhi. Bilang isa ka pasyente, nakarelate gid ako kagapisan nga hindi man kami magkapareho sa medical condition, apang do kapareho lamang nga nakita ko sa iya ang akon kaugalingon. Isa gid siya ka inspirasyon para sa aton nga mga kabombo, ilabi na ang kapareho sa akon nga nagasuperior man sa balatian. Salamat. Bangod nakaangkon gid siya sang kaisog sa pag-share sang iya kasaysayan. Balaan ko nga damo gid ang mga na-touched sa iya nga istorya. Apisar nga isa siya ka stroke patient, tita, pero kanami sa iya tingog kag accent. During sang pag-interview mo sa iya, do ka pareho lang gani nga nagapamati ako sang drama sa radyo. Daw dramatista sang bombo nga sikuan ang iya tingog. Anyway, God bless sa imong multiple stroke survivor. Stay strong and keep fighting. Sa mga tagpalamati sa imong programa, tita, I hope nga damo pagidag mag-share. Ilabi na sa mga wala pa nakaagi padala sa ilang kasaysayan. Way ka mo kabalo, basi ko ng istorya sa inyo kabuhi, amo pa ang makapabag-o, makaparealisar, makahatag sang giya, inspirasyon, kag paglaom sa iban. To be honest, Tita Reg, akon sang una, nagaduwa-duha man gani ako nga magpadala sang akon kasaysayan. Bangod nga, daw sa nahuya, kag daw wala gid ako sang kaisog o kon kumpiyansa sa akon kaugalingon. Sa pag-share, apang akon gid ngin try, kay gina-expect ko gid nga mapilian bilang weekly winner. Gintingwaan ko gid ato nga masulat sang detalyado, bisan ano pa kalawig. Handwritten pa abi ato, kay that time, hindi pa ko abi kabalo mag-email. Ang mahambal ko lang sa mga kabombo naton, nga wala pa gid nakaagi share, kung kaya man lang ninyo nga magsulat, try ninyo nga mag-share sa inyo kasaysayan, kag diskubriha kung ano ang feeling nga ginabasa ni Tita Regine ang inyo kasaysayan sa kahanginan. Hindi lamang agud nga mabatian sa kahanginan, kundi inyo pa nga mabalaan
kung ano ang ma-advise o kung matugda ni Tita Reg na tuhoy sa inyo kasaysayan. Tanan kita may kasaysayan, kag tagsa sa aton, lain-lain ang istorya sang aton kabuhi. Kay kun inyo na nga mabatian nga nabasa na ni Tita Regine ang inusulat, basi bala kung madimat ka mo, kaganahan, nga magpadala na naman liwat, kapareho kay ningni, kag sa iban pa nga mga mapisan nga mga regular letter senders. Ako, Tita Reg, sa elementary pa lang ako, maukod na gid man ako nga listeners ang Bombo. Ilabi na sa makalilingaw nga mga dramas. Kay isang una, kung sa umaka, wala ka man abi sa ibang nga kalingawan. Kay diri sa amon, wala man abi kami diri sang neighbor, wala man sang TV. Kag that time, hindi pa uso ang cellphone. Kag wala pa sang internet, kag social media. So, amo na lang ina eh. Ang amo niya ginakalingawan, amo ang pagpamati sa radyo nga di battery. Pero bisan paano, malingaw kagid. By the way, excited na gid ko bala Tita Reg nga makita kung anong hitsura ni Rico. Abangan ko gid ang pag-interview mo sa iya sa Sabado. O Rick, alert ka na da ha? Saturday na ang pag-interview sa imo. So far, ay nakita ko pa lang ang mga KLP lovers sa imo nga pag-interview. Amo si Lolo Dencio, si Ma'am Mia, student mom, senior citizen, crying mother, kag ang gwapa nga si Miss G. Uy, engaged na gali si iyay. Congratulations gid kay Miss G. Subo nga hapon, ang i-share ko tita, related pa ini sa among nga pagselebrar sang Pasko kag bagong tuig. Although nga love month na kita subong, kay bulan ni kita sa Pebrero, kag balan ko nga mga love stories gid ang mga ginalook forward mo nga mga letters tita. Pero sa mga listeners naton, basi ko nang iban sa inyo confused pa kung bala may love life o kung love story man si Mr. Survivor. Well, kung isa ka ka-avid nga listeners ng KLP, I'm pretty sure nga wala agad ninyo na missed ang love story ni Mr. Survivor. Hindi lang isa, kundi duha pa ato gani. Balan ko nga natandaan mo gid tita, kay ikaduha kong love story sa ikaduha nga kahigayunan nangin weekly winner mo pagani ako. Kag last year mo lang man gani ako nga gin-interview. It means nga definitely wala na ako sang utang sa imo Tita Reg when it comes sa love story. Pero basi kung may mamangkot dira kung bala single pa sa Mr. Survivor, well, as of now, he is single but not available. Uy, tuod ka. So that means may utang kagyapon nga love story. So ari na tita ma-proceed na kita sa sininga episode. Episode 19 nga may tigulo, Christmas Party and New Year's Celebration. Kada tuig tita, gaselebrar gid kami nga magpamilya sang Pasko. Ulayho na dayon ang year-end kag bagong tuig. Ginaistoryahan kag ginaplanuhan gid na namon. Kag ginasapol ang kada isa kung ano nga petsa hiwaton, kung sino ang ma-sponsor para sa prizes, sinong maluto sang pagkaon, kung tagpila ang exchange gift, kag kung sino ang mga maentra. Kung ano ang setup sang program, sino ang ma-MC, sino ang kuhaon ng mga judges, kag kung sino ang maentra sa mga games kag contests. Bisan nga pigado lang Tita Reg, pero ang mayara sa pangitan-an, nagatinguha gid nga makakontribute kung pila lang ang ilang masarangan, agud lamang nga matigayon. Kaya syempre, kami man sina sa gihapon ang ma-enjoy. Kung isipon, magasto gid kita kay mabakal kag mapreparar pa nga daan sang pagkaon. Ang premyo sa mga games kag contests dapat nga may manindugan gid sa pamilya nga amo ang ma-sponsor. Kay kun wala, hindi gid ni matigayon. Bisan nga kamihanon lang nga magpamilya, pero tama gid kasadya kung magtililipon kita. Kay Lavender Ma'am nga daan, siyam ang iya kabataan. Kay Inday, 4. Kag kami, 11 man kami nga daan nga mag-utod. So kung mag-ubos attend ang tanan ko nga mga hinablos, 17 na nga daan sila tanan. Bisan matuod nga once a year lang tita, pero hindi gid ma-perfect ang amon attendance. Kaya ang isa ko ka magulang nga babayi nga nakapamana sa pihak nga barangay,
hindi man abi niya mabayaan ang iyang nga negosyo. Kag ni isa ko naman ka magulang nga lalaki, may duty man bilang isa ka security guard. Usually, gina-schedule gid namon ina after sa December 25. Kay kon Christmas Day, may Christmas party man abi kami sa baryo nga iya sang barangay. Kay kun before sang Christmas Day, hindi man makapreparar para sa mga contests kay may klase pa ang mga kabataan. Last year, January 1 na gani namon ginselebrar tita. Bisan Enero na, pero wala pa man sila matapos ang Christmas season. Kaya kung sa New Year namon ibutang, hindi man abi maka-attend ang 3 ko kahinablos ng soltero nga nag-aobra dira sa city. Kay New Year na abi sila makapauli. So 3 lang man kami diri kabalay sa uma tita. Ang amon gid ang amon nga mother house, ang iya sa akon magulang nga si Lavender Mom kagay Inday. So 3 houses. Pero hindi magkaiping ang amon nga balay tita. Kay 3 na gani kami diri ka barangay, kay diri na kami nahamtang sa dulunan sang 3 ka baryo. So ang amon lain man nga baryo, ang amon nga rehistro, ang kay Lavender Mom lain man, kay sa pihak na sila sang Bacolod, kag ang kay Inday lain man nga barangay, kay sa Ilawod na sila. Ang distansya sang 3 ka balay tita, siguro more or less yara sa mga 200 meters lang man. Pero pareho abi kami tanan nga layo sa baryo, mga 30 minutes pa kung imo ini nga lakton. Ang venue namon tita, diri ginapermi sa amon nga mother house. Kay mas ligwa diri iya nga area, kag diri man abi ang mini sound sang akon nga magulang. Bisan nga pigado, pero tuigan gid namon ini nga ginaselebrar. Last year, bali January 1 na ang among selebrasyon, pero para paato kung tani sa tuig 2024. That time, si Agot ang naghimo sang program, kag siya man ang nag-MC sa mga contests kag games. Pero sa December 31, 2025, ako naman ang naghimo sang program. Pero sa games lang ako nag-MC, kay nag-join naman ako abiliwat sa mga contests. Bale, nag-invite kami sang MC kag judges. Pakaduha lang man namon ang nag-MC. Kaga mga judges, ang pakaduha man namon nga babayi. Ang asawa sang bayaw sang akon magulang nga si Inday, kag ang akon amigo nga si King. Bisan nga magiguhay kami, pero wala sang biases, kay very professional ini siya mag-judge. Kag multi-talented ini siya tita katama nga sahi sang tawo. Ginakuha man gani ini siya nga mag-judge kag mag-serenade sa mga search sa mga fiesta. Next time, amo naman na gani ang i-share ko tita ang istorya sang amon nga friendship. Alas 2:39 ang aton nga oras, wa ipanagtapos diri ang sulat sa aton ni Mr. Survivor, so panumbalikan ta kag tapuson ang iya nga particular episode nga ini. Magapanubalikan kay LP, kaupod si Tita Regine. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa pagpadayon naton sa sulat ni Mr. Survivor. Ang setup sa among nga program tita. Sa aga, bale, may contest kami. Una, amo ang dress showdown. Do pageant ini nga style tita. Panami-nami isang bayo, may rampa, kag question and answer. Bale, kay Lavender Mom gid ini nga idea tita,
Kaysa nagliligad pagid nga mga tinuig, puro lang abi dance contest kag caroling. Gani nga amo naman ini ang gin-suggest niya para nga may kaladlawan, kag lain naman. Puwerte ka sadya tita, bangod nga wala sang age limit sa mga competition. Halin sa bata hasta sa malam, kontrahanay tanan sa contest. Si nanay amo ang pinakamalam. 67 na siya, kagang pinakabata nga nag-entra. Ang hinablos ko nga babayi nga pulo ka tuig, kag grade 4 pupil, pero honor roll ini siya tita Reg. Do hindi ron gani daad tanang si nanay mag-entra liwat, tita, pay napiritan gid abi. Gisbisan nga malam ron tana, pay sexy man gyapon, kag hindi man mapapierde sa ana nga mga bata kag apo, kun rampa kag talent ang paghahambalan. Bale, second edition na namon ini, kag pulo kami tanan ang nag-entra. Sadya gitita, kay Islanay kami ngalan, pero ang akon, ang code name ko sa KLP, amugid ang akon nga gingamit sa duha ka editions. So, ang resulta, ako ang nagdaog tita. Bale, back-to-back ko nga nakuha ang first place. Wow. Kagambal ko gani, nga sa sunod, hindi na ako maintra, kag ako na lang ang ma-MC. Si Lavender Mom, back-to-back man siya, nga nag-third place tita. Ang isa pagid namon nga contest, amo ang Got Talent. May kanta, may saot, kag may acting. Sa Got Talent, ako man sa gihapon ang nagdaog tita. Buhakot award ikaw. Ang akong talent, nagdrama ako sang Ini ang Kabuhi. Ang last ba lang nga drama sa hapon sang bombosad to tita. Pero ang eksena, ako gid mismo ang nagpamensar, kag nagbalay, pero wala ko gin-memorize ang tagsa ka mga linya nga hambalon sa mga characters. Bisan nga 4 ka mga characters ang akong nga dala, pati ang narrator, pero wala ko ginbasa tita, kay balaan ko naman kung ano ang sequence sa mga eksena. Tita Reg, kabudlay gali mag-acting, nga lain-lain nun mong imong nga tingog, pero akon gid ato nga gin-try. Abaw, perteng utoy-utoy nilas ng kadlaw sa akon nga acting, Tita Reg. Kay amo ini ang mga eksena, tita ho. Bale, may isa ka tall, dark, and handsome nga sultero, nga isa ka construction worker, nga naluyag, sa isa ka matahong nga babayi, nga isa ka call center agent. Ang ini nga babayi, nakasaboy lamang ini sa ila lugar, kag dira nagtrabaho. Bangod nga na in love, at first sight siya sa amo nga babayi, gani ginpangaluyagan niya ini, kag sa laktod, nangin sila. Kag nagpakasal sila nga duha sang sikreto, kay amo ina ang luyag sang iya nobya, nga sekretuhon lamang ang ila kasal. Pero sa naghanimo na sila, ato na, kag nadiskubrihan sang lalaki, nga gali ang iyang ginpakaslan. Uy, gani nga naakig siya, ginsakit niya ini kag ginbuyayaw, kag pagkatapos sa among hitabo, nangindulaan na ang amo nga babae sa ilang lugar. Ang gay gali. Bale, ang narrator, isa kasuod nga abyan sang lalaki, kag siya lamang ang nakahibalo sang tanan nga natabo. Sa pagkamatuod lang tita, bisan nga kamihanon lang man, kag mga paryente lang man namon ang mga bisita, pero medyo mahuluyon man abi gawa ako, kay first time pa abi ato nga ginhimo nga magdrama-drama. Abi ko gani, kundi ko kaya nga panindugan ang talent nga akong ginpili. Kaya ang magulang ko iya kag mahinablos, lawig ang ila practice. Mayara nga nagkanta, kag may saot man. Balan ko nga preparado gid sila, pati ang ila costume. Ang mga prizes namon tita, mga galamiton sa sulod sang balay. Pareho sang habol, ulunan, hanger, tupperware, baso, pinggan, yahong, kag iban pagid nga galamiton sa sulod sang balay. Maayo ina kay makita mo gid bilang handumanan kag mapuslan gid. Ang sa hapon naman tita, may exchange gifts kami kag games, pero hindi ko na pag isa-isahon pa tita kay tama naging kalawig sang akong sulat. Basta tama gid kasadya kag nag-enjoy gid ang tanan. Sa games kag contest kung isipon wala man sang daog o kon perdi tita, kay ang tanan may mabaton gid nga premyo. Either nagdaog ka man o kung napiyerde.
or whether nagdaog ka man o kung napiyerte. Kaya syempre, ang tanan nga nag-participar, nag-effort gid, gani dapat lang nga may reward. Ang mga photos kag videos ng aming program, gin-post ni Agot sa iyang social media account. Nagadayaw gid gani ang mga friends kag makaparintihan namon tita. Kay bisan niya kamihanon lang nga magpamilya, pero tama gid kami kasadya sa tion nga magselebrar sang Pasko. So ako Tita Reg, September 1 pa lang sina, ginapang-angot ko na ng amon nga mga Christmas decors kay Christmas lights. Mayo na, kay buhay gawang tanaw mo sa dingding, bintana, kag kwertahan. Every January 6 ko naman ginapang kakastita. Pero kung wala ako sa balay, parehas ang una sa nagaobra ako sa isa ka restaurant tira sa city, magpamaskwa nga wala gid sang puni ang balay. Kay New Year na abi ako makapauli. Pero kung ari lang ako diri sa balay, every mag-Christmas season, buta permi sang Christmas decors ang balay. Para sa akon, ang mga dekorasyon, hindi lamang magaserbi bilang talan-awon, duag o kon attraction, kundi nagahatag din ang kalipay. Kag aton gid nga mabatyagan kung anong simbolo kag matuod-tuod nga espiritu sang Pasko. So diri ko na lang tapuson ang ining episode tita. Hindi na ako mag-greet sa malipayon nga Pasko o sa mahamungayaon nga bang tuig kay Pebrero na kita subong kay nagapakadto na naman kita sa Lenten season. So madamo gid nga salamat sa imong pagbasa Tita Reg. God bless you always. Kag more power sa imong programa. Sincerely, Mr. Survivor of Southern Iloilo. And P.S. Tita Amuni ang amon nga mga names sa dress showdown from contestant number 1 to 10. Me as Mr. Survivor. Russell as Angel Baby. Lovely as Texy Girl. Makoy as Justine Brownlee. Lavender Mom as Maria Capra, Nanay as Hi Butterfly, Inday as Rose Gold, Alvin as Loverboy, Agot as contestant number 9, and An as Miss Sunshine. Sa liwat, si Mr. Survivor. So, Mr. Survivor kanami, no? Kay may ginalook forward gid ang tag sa kamiyembro sa inyong family every end of the year. And this is something, hindi ba lang, nga nagatipon sa inyo tanan-tanan. Everyone is just too willing nga magkadto, mag-participate, mag-share kung ano man dira, talent, pagkaon, prizes, and then mag-exchange gifts. So, i-continue nyo ang ining tradition sa inyong family. Kaya kanami, no? Every year, nag-evolve ka mo sa inyong mga pa-contests, sa inyong mga pa-epek-epek dira, para lang mas mangin masadya ang inyong Christmas party sa inyong family. See, basi ma-inspire nyo man ang iban nga mga kaingod ninyo dira or iban nga mga families, kag sila man patigayon man sa ila kaugalingon nga very masadya, fun, kag kanami gid nga sahi sang pagselebrar sang inyong Christmas party. So keep doing it. 50 minutes after 2 o'clock, panubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante yung mga pahibalo. Eskwelahan ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
mangin matinlo sa classroom kag school ground. Sunod taon sulat, meaning ne, sa Lambunaw, written September 19, 2025. Dear Tita Regine. Good afternoon sa tanan, especially sa imo, sa akong kabataan, mga apo, mga umagad, at brothers and sisters, sa akong mga hinablo, sa akong mga balaye, nga nagtutom sanda ka pamati sa imong program. There you are. Happy listening to all classmates on air, mga letter senders and avid listeners. Kalma na si Lolo Dencho Hao, Lolo Amparing, Student Mom of Lambunaw, Lolo Abraham, Nanay Flores ng Santa Barbara. Hello lang gid sa inyo tanan, hindi ko maisa-isa, but bear in mind, I love you all. Bago tita, hindi ko anay magsulat, kay duro pa mga sulat nga wain mabasa, kay duro pa dya, nga nagpahulog ko. Maluya, lawas ko kung wain mabasa kasulat, especially sa mga nagliligad ng mga inadlaw isimana, nga waay kaka-program tungod sa mga corrupt, siguro ang aton itong ang mga coverages, no? Ahay, ang mga manggaranon, ka-enjoy gid tanda, pay kita o kami gid tita, kaluluoy gid. Tama ka-enjoy ang mga natungdan, pay kami gid kaluluoy, way sandan hadlo kagaba. Sa tulad tita, gasakit buot ko, gasakit ulo ko, kay gamay nga masakit mabatian ko, gabatsyag ako kalain buot. Ay, hambal ang kakabataan ko, hindi ka magpa-apekto. Nawain nanda kaday isipa lang kundi gusto mo maagto kag ano gusto mo kanon ihambal lang kay pangitaan paagi nga mabakal. Way man ako maihambal. Sa tulad, masakit ulo ko kag heart. Tamad man ko mas magnagay istorya parte sa ako nasaktan. Hay ang mga mahisa kag mahikaw hindi gid madula kun makatin-ad ka man, hambalan ka man, kun maayad-ayad pag ginawi mo, pabati-batian man nga amo gid man day kung may siman ka kag nurse hay tige sa tuod gid man. Pero kung ako way man takon gyud padayaw, nainggit lang day sanda hambal ka iban, sige lang hambal ko hindi etako ang gabaan tulad bisan amo lang ako kadya pay amo lang dai nga hindi ako kapanaw pay ang anda nga pamilya ay sunod-sunod na nagkalapatay way gid sanda ka intindi ka mga nagakaratabo kananda. Kalipayan ko gid lang ang mamati ka program mo. Kag happy gid ako kung mabasa ang akong sulat. Lipay gid ako kung may mabasa sang akong sulat. It's 4:51 PM na, ti madulom na. Sige, masulat pa gid ko kung mayad buot ko. So it's time to say goodbye. So regards to all, and I love you all, and God bless us all. Ningne, sang Lambunaw. Ningne, anong ganing ginahambal sa mga tigulang? Mind your own business, kalot your own arikis. Hindi bala. Pabahiida, kung ano-anong mga mabatian mo dahil, hindi na pagpatuli, Kaya nga, malain na ng buot mo. Kag, nga aabi nga pang sapakon mo, gid ina, no? For all you know. Basi ko nahanga lang man na sila sa imo, kag sa imo nga family, basi kon namian lang sila, tingati kamo yan nagdawa-dawa na, nagayad-ayad na ang pagpangabuhi, di ba? So di lang pagsapaka kay tituod gid man ilang ginhambal, di ba la? May nurse ka na, may seaman ka na. So meaning ati grabe na ang improvements ang inyong family, and who knows basi kon happy lang man sila. Para sa imo, gani hindi na magpasikiti na sang buot kung ano man ang imo nga mabatian dara hambala na lang sila na thank you. God bless you. Di ba? Kundi manayanaya kay imo permi, sulat ka na lang ang sulat sa makasaysayan mo diri sa KLP kay basahon ta lang ina.
So salamat gid sa liwat ningne sa Lambunaw. Mga kabombo, sa inyo mga makaugalingan yung mga istorya dira, pwede na nga mapadala. Sa kahapon lamang program, i-email nyo lang yun sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ng mga kasaysayan na dyan ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas kada hapon, mamatigid kita, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. I'll be seeing you again tomorrow of the night kita. Sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.